Assalamu alaikum, baadiŋo Mandinka baka fo moolu, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo be waatoo miŋ to, aniŋ i be tara dinkiraa miŋ to, inshallah. Baadiŋolu, kacaa miŋ keta niŋ n na lonnaa baa, n na fahamulaa baa, n na Alkuran tafsirilaa baa, wo le mu jumaa ti, Muhammad Al Amin Sama, ŋa ye miŋ ke ɲiŋ avril karoo a tili 10, mashallah, sunkari karoo kono 2022, Anglais si a fo a ye 2022, inshallah. Donc, baadiŋolu, m bi naa duŋ na wo kacaa ɲiŋ partie fulanjaŋo le kono, niŋ Muhammad Sama bi taa tafsiroo to miŋ keta Suratul Yusufa. Saayiŋ n si ali lamoyi tafsiroo la, alhamdulillah, partie fulanjaŋo le mu ɲiŋ ti. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu, Alaji Sose. Ala ya Rasulullahi, ya Seydi Wara. Sinjo bulanda ye, n susundi ye n fata. Mandinka Ba, la radio principale des Mandingues, écoutée dans tous les cinq continents du monde. M be baadiŋolu kontoŋ na miŋ keta Bunkiliŋ, Bunkiliŋ Soir Info kontoŋ na, alhamdulillahi rabbil alamin. Bayiri ɲiŋ message ka tambi jee bee to le, faŋ loŋ karanta baa moolu ka ali bee kontoŋ, mashallah. Duniyaa tonkoŋ naanoo ka bee kontoŋ, feŋ wo feŋ ka a fo a daa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Vraiment, mashallah, l'émotion lafita m muta la, wo le mu ɲiŋ ti, n sisoo faata le tep, tep, tep. Mashallah. Muhammad Al Amin Sama, wallahi, mooroo turu kendoo, niŋ i ye a je waati wo waati a bota kese kendoo le bala. Moo te bo la Bijin, a maŋ Bijin diyaa laa a faŋ na, mashallah, i ye a tara a keta fufa fu moo ti bantala. Mashallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muhammad Al Amin Sama, duniyaa bee le be seeworiŋ bii Suratul Yusufa la ɲiŋ kacaa ɲaato. Hani kabi, Alaji Sose. Saatee moolu, ali wuli, wula be n na mooroyaa, dimbaa le funtita. Sose be ɲininkaa la miŋ na, hani kabi, m be ɲininkaa la, i si n samba sooroo ɲiŋ to, sooroo ɲiŋ a naata ɲaadii le? Sooroo ɲiŋ naata ɲaadii le, n lafita i ye taa i ye a fasari moolu ye jee sooroo ɲiŋ faŋo to, alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Yusufa, a naata ɲaadii le? I si a fasari moolu ye baŋ, i ye duŋ n ye sooroo ɲiŋ kono domandiŋ, i ye a fasari moolu ye, i ye a jaba kesoo to n ye, mashallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, ɲiŋ Mandinka Ba ti, baadiŋo. Ali ŋa n lamoyi saayiŋ m bi taa sooroo ɲiŋ to, Muhammad Al Amin Sama, n na ɲiŋ tafsirilaa baa, n na ɲiŋ fahamulaa baa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mooroo. Mashallah. Bijin le mu neema saatee ti. Bijin le mu saatee horomamaa ti. Bijin le mu saatee buuɲaariŋo ti. Sila kotoo, saatee kotoo to. Mashallah. M be i lamoyi la, sooroo ɲiŋ, i ye duŋ n ye jee domandiŋ, mashallah. Allahu akbar. A kara samba saldula, kafoo bee le loota a ma, n na dindiŋolu wuurita. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تفسيرنا اليوم في سورة يوسف من سورة مكية، وآياتها 111 بين يدي السورة. سورة يوسف إحدى سورة المكية التي تتناول قصص الأنبياء، وقد أفردت الحديث عن قصة نبي الله يوسف بن يعقوب وما لقاه عليه السلام من أنواع البلاء ومن ضروب المحن والشدائد من إخوته ومن الآخرين في بيت عزيز مصر وفي السجن وفي تآمر النسوة التي نجاه الله من ذلك الضيق، والمقصود بها تسلية النبي صلى الله عليه وسلم بما مر عليه من الكرب والشدة وما لاقاه من أذى القريب والبعيد. Baadiŋolu, kumoo sutiyandoo ka moo si moyi noo jee, n na tankoo daanoo Ala bulu ka bo seetaanoolu ma, seetaanoolu bee, ka bo Ala batu dinkiraa bee to, seetaanoo muŋ keta bayi feŋ ti. Koolaa m be karaŋ foloo la Allahu taala to, a baraka ɲiniŋ na duniyaa niŋ muntiyo, daafeŋ bee, laakira niŋ muntiyo, muuminoolu ye. M be Mandiŋ Kaaba kafoo bee kontoŋ na, Kafu Barakamaa Kayira Kafoo, kontondiroo ɲiŋ m be a dii la Alhaji Jita Soose la, a ye a dii n ye kafoo la peresidaŋ baa la, muŋ keta a Seeki Vieux Ababacar Kamara, aniŋ kafoo kee kundaa niŋ musu kundaa, toofoo maŋ sooneyaa, bari bituŋ n si kumoo ɲiŋ bula ka a lookundi, m maŋ moo bo moo kono. Moo wo moo niŋ a be Mandiŋ Kaaba, m be bee kontoŋ na. Niŋ n ko Mandiŋ Kaaba, montori kendoo loŋ Mandiŋ Kaaba ti, bee be era kiliŋ ne. Niŋ n ko Mandiŋ Kaaba, kulumbulalaalu loŋ Mandiŋ Kaaba ti, bee be ŋaniya kiliŋ ne. Hani m maŋ moo too fo, niŋ n ko m be Mandiŋ bee kontoŋ na, moo wo moo be a niyo soto la jee le. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la loolulaa ɲimmaa kaŋ aniŋ ali la lamoyi kuu ɲimmaa. Ntolu fanaŋ be Mandiŋ Kaaba le, bari fayida lamoyirilaa fodeelu le mu n ti jee. N ka lamoyiroolu ke jee, duŋ n ka n na nafaa soto jee le. Nafaa muŋ ye n sii Mandiŋ Kaaba, puru ka wo nafaa soto jee, n lafita ka Mandiŋ na kiisatoo loŋ. Diinoo miŋ ye a loŋ ne ko a be taama kaŋ duniyaa kono, muŋ keta Muhammadu Baa diinoo ti, Mandiŋ Kaaba, a be sabatiriŋ wo diinoo le kaŋ, wo le ka kacaa Mandiŋ Kaaba kono. Cosaanoo miŋ ye a loŋ ne ko a be sabatiriŋ Mandinkaduu, wo cosaanoo ka kacaa Mandiŋ Kaaba le. Aadoo miŋ fanaŋ ye a loŋ a be sabatiriŋ Mandinkaduu, wo ka kacaa Mandiŋ Kaaba le. Niŋ i taata a juubee, Mandiŋ na aadoolu aniŋ i la cosaanoo, diinoo naariŋo, aniŋ diinoo niŋ i ye a naa juubee, a bo le ko manteŋ kuloo niŋ kaani kuloo. Puru i ye a kalamuta, jamaa loŋ ɲiŋ ti fo niŋ i ye a nene. Haa. A bee be laariŋ diinoo le kaŋ. Kaatuŋ alimaamoolu sotota le jee le, naayiboolu sotota, karammoolu sotota, lalimoolu sotota, waliyoolu sotota. I maŋ i parisente feŋ na niŋ a maŋ ke Ala batoo ti. Hani biriŋ temboo miŋ na feŋ te i bulu ka i la jaamoo nde dadaa ka sii i la koolaa ti. Kumoo suteyandoo ka moo si muŋ ne. Jiite banna. Biriŋ i ye n ɲininkaa Alkuraanoo soora 100, soora 14, ŋa soora kiliŋ tomboŋ jee puru ka a fasari Mandiŋ Kaaba ye. N maŋ naa karandiroo la de, n naata wo le daa sayinkaŋo na. Kumoo suteyandoo ka moo si muŋ ne jee. Mandiŋ mu bulundaa le ti, a bee le ka fo jee. Moo te kuma fo la jee fanaŋ, moo nene maŋ miŋ fo hani. Niŋ n ko Mandiŋ, Mandinkoo, Mandinkoo maŋ nukuŋ duniyaa kono. Allahu akbar. Suratu Yusufa, sooroo le miŋ ye a loŋ a jiita kiilaa kaŋ Makka. A aayoo, aaya 111. Sooroo ɲiŋ kacaata miŋ na, Makka sooroolu feŋ be a kaŋ miŋ kacaa, a fanaŋ naata ka wo le kacaa. Bari ate sooroo de, a ye nabiyomoolu la kiisatoo sama naŋ, bari a ye a daŋ kiisatoo miŋ na, wo loŋ Nabiyullaahi Yusufa la kiisatoo ti, Yakuba dimmaa. A ye kuwolu munnu beɲooyaa ali balaalu noonoo to, aniŋ dete kuwolu to, koleyaa miŋ a ye a soto a faadiŋolu la aniŋ moo kotolu munnu maŋ ke a faadiŋolu ti. Biriŋ a bota faamaa la buŋ kono, a bota foroyaa kono, a dunta joŋyaa kono. Koleyaa wo koleyaa, sooneyaa le be a nooma. Mandinkoolu ka a fo muŋ na koorewo muŋ si naa kayiroo ti, a ye buntaŋ. Allahu akbar. Yusufa dunta ɲiŋ masiiba baa kono, Ala naata ɲiŋ kayira baa ke a ye, kayiroo miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a dandulaa loŋ. Ala ye wo jindi kiilaa ɲimmaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, fo a si ke a ye kawandoo ti. Ɲiŋ saaboo la niŋ a fanaŋ dunta detoo kono, faadiyaa jawoyaa niŋ moo koteŋ la jawoyaa, a si a loŋ ko wo maŋ fo la ate la, a doo te daŋ na ate la. Ɲiŋ saaboo la niŋ ate ye sabari, mantoo moolu, moo wo moo dunta koleyaa kono, i si yaaka kiilaa la. Wo le la kiilaa ko, moo wo moo ye masiiba kuu soto, i si i miira nte la masiiboo la, kaatu wo le masiiboo bee waramaa ti. Tumoo miŋ Ala moolu denta a la, i ye a lapi fo i ye a ɲiŋ naani kati a daa kono, i ye a barama, a kuŋo to, i ye a siwunu barama. Ala jusubota puru ka yankankatoo jindi, a ko, "Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun." Maariyo, yamfa moolu ma. Ɲiŋ moolu maŋ a loŋ ite Ala muŋ ti, i maŋ a loŋ nte kiilaa muŋ ti, i maŋ a loŋ ko nte le ŋa i kanu ka sii i faŋ ne faŋ kanoo ti, yamfa i ma. Allahu akbar. Ala hinanta a niŋ a la balafaa kaŋ. Suratu Yusufa, a la samanu juuloo, wo le mu ɲiŋ ti, Alyahudoo le naata kiilaa kaŋ. I ko niŋ a ye a tara kiilaa mu, i be a ɲininkaa la kiisatoo la, niŋ a ye wo fo, i be a loŋ na ko kiilaa le mu. I ye a ɲininkaa kiisatoo muŋ na, wo le Yusufa la kiisatoo ti. Moolu fanaŋ, saayiboolu naata kiilaa kaŋ, i ko a ye lafita danteeroo ke n ɲe Alkuraanoo kono, soora jumaa le diyaata. Sooroo miŋ ye a loŋ ko a karaŋo, a lamoyoo, keebaa si a la nafaa soto jee, keebaa suutio si nafaa soto jee, kooroolu si nafaa soto jee, mansa si nafaa soto jee, doobaa si nafaa soto jee, luntaŋo si nafaa soto jee, jiyaatio si nafaa soto jee, foroo si nafaa soto jee, joŋ si nafaa soto jee, diyaamulaa si nafaa soto jee, lamoyirilaa fanaŋ si nafaa soto jee. Suratu Yusufa, Ala ye wo le jindi kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. Wo Yusufa miŋ na wo la kiisatoo saayiŋ kaŋo to, ɲiŋ saaboo la bee si a la nafaa soto jee, taamalaa si nafaa soto jee, siilaa si nafaa soto jee, keebaa si nafaa soto, dindiŋo si nafaa soto, mansa niŋ doobaa bee si a la nafaa soto jee. Yusufa, a dindimmaa le bota a faa koto, faadiyaa jawoyaa kono. Niŋ kuu misaali, m be a misaali, i ka kundiŋ misaali kuu baa la. Saa a bota santoo to, a taata kapitaaloo to. Walla a bota Fatafindu, a taata Tubaabuduu. A be taa jee waatoo miŋ na, a niŋ a misilimayaariŋo ne taata. Wuluu kayiti te a bulu, karante te a bulu, pasiporo te a bulu, wiisaa te a la. A dunta jee. Bari a tarata jee, a kantata a la diinoo la, a la diinoo maŋ tiɲaa a bulu. Faadiyaa jawoyaa muŋ ye a sii jee, a ye kayiroo soto, a ye ɲiŋ makiŋ faadiyaa jawoyaa kono fo labaŋo na a ye kayiroo muŋ ɲiniŋ fo a ye a soto bankoo kaŋ. A maŋ a daŋ banku duŋ kewo le fo a ye a tinna saa a niŋ a baadiŋ bee donta wo kayiroo la. N bi naa wo sooroo, n bi naa wo la fasaroo to. Alhaji ite Soose la ɲininkaa, n ŋa sooroo miŋ taa Alkuraanoo kono, wo loŋ Suuratu Yusufa ti. Bisimillahi, m be karaŋ foloo la Allahu taala too la, Arrahmani, duniyaa neemoo tiyo, Arrahimi, laakira neemoo tiyo. Suuratu Yusufa kono, muŋ jiita Makka. Alif lam ra. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Ala le be londiŋ ɲiŋ harafu saboo fasaroo la. Kumoo sutiyandoo ka moo si miŋ mono jee. Doolu ko alifoo mu Allahu le ti, laamoo mu Latifu ti, aree, wo mu Rahman ti. Tilka ayatul kitabi, ɲiŋ mu kitaaboo la yaamaroolu le ti, al-mubini. Yaamaroo muŋ ye a loŋ ne ko kitaaboo la danteeroo to, yaamaroo miŋ koyita. Inna, Ala ko nte, anzalnahu, nte le ŋa Kuraanoo jindi, Kuraanan karaŋ feŋ niŋ, arabiyan, a be Arabi kaŋo ne la, la'allakum, tumandoo Araaboolu ye, ta'qiluna, fo i si hakkiloo soto. A ka fasari Mandiyaa kaŋ fanaŋ na, la'allakum, tumandoo Mandinkoolu ye, ta'qiluna, fo i fanaŋ si hakkiloo soto jee. A ka karaŋ kaŋ wo kaŋ fanaŋ na. Ɲiŋ saaboo la la'allakum kaŋ dunkewolu ye, ta'qiluna, fo bee si hakkiloo soto. Ka a yitandi ko kuu le mu Yusufa la kuwo ti. Dindiŋ kiliŋ na problème la, bari problemoo lookuta le. Ka bo faadiŋolu niŋ faadiŋolu teema, keebaa niŋ a diŋolu teema, mansa niŋ doobaalu teema, luntaŋo niŋ jiyaatiyo teema. A ka saa moo wo moo, ɲiŋ kawandoo si i nafaa noo. Nahnu, Ala ko nte, naqussu alayka, m be a dantee la ite kiilaa ye, ahsanal qasasi, kiisati ɲimmaa. Kiisatoo muŋ ye a loŋ ko a foloo dulaa kuyaata, a labaŋo bee keta kayiroo ti. Bima, feŋ miŋ, awhayna ilayka, m be a jindi la i kaŋ, hazal Qur'an, ɲiŋ Qur'aanoo kono. Wa in kunta, i be le nuŋ, min qablihi, janniŋ Qur'aanoo ka jii i kaŋ, laminal ghafilina, i fanaŋ be ɲinalaalu le kono. I miira kiilaa, koleyaa wo koleyaa niŋ i dunta a kono. Tumoo miŋ qala Yusufu, Yusufa ko li abihi, a faamaa ye. Allahu akbar. A ka i miira de. Biriŋ Yusufa ko a faamaa ye, ya abati, ite n faamaa wo, inni, nte de, ra'aytu ahada asara kawkaban, ŋa looloo 11 ne je, wa samsa, aniŋ tiloo, wal qamara, aniŋ karoo, ra'aytuhum, ŋa ɲiŋ le je, li, nte Yusufa ye, sajidina, i sujuduta n ɲe. Allahu akbar. Qala, Ala ko a ye, biriŋ a ye wo fo a faamaa ye, qala Yakuba fanaŋ ko a ye, ya bunayya, ite n diŋo, i la siiboo ɲiŋ sayiŋ kaŋ, komi ŋa a sayiŋ kaŋ kiisatoo to. Bari bitiŋ komi a maŋ ke mesaasi kiliŋ ti. Wo le mu a wulita siiboo kono loŋ a ye a je, a taata baa ɲiŋ daa la, baa be seneyaariŋ jiyo la, konko te a kaŋ, yiri te baa kaŋ, a be fanuriŋ. Saŋo fanaŋ banta, a be seneyaariŋ, a be fanuriŋ. Konko te jee, yiri te jee. Foɲondiŋ sumaa be a fee la, feleroo be diyaariŋ a bulu. A sondomoo be tenkundiŋ ko doolu laa la. Feleroo, a be a juubee la dandulaa to feroo na, samaa keta, baa faata, pampajoo ye a taki naŋ, neemoo, pampajoo takita naŋ, ka naa kenkoo kaŋ, neemoo fasoŋ bee buruntuta a koto, jiyo bota a koto, saa a be laariŋ. Biriŋ sanoo niŋ luuluwo niŋ kodoforoolu. A ye neemoo fasoŋ bee je bankoo kaŋ. Wo koolaa a naata a je, saŋo bee yeleta, a ye karoo niŋ tiloo je, aniŋ looloo 11 naata i ɲaayita a kono, i sujuduta a ye. A barata siiboo kono, a ye wo le danta a faamaa ye. A faamaa ko a ye, ya bunayya, ite n diŋo, la taqsus ru'yaka, kana ɲiŋ siiboo dantee, ala ikhwatika, i faadiŋolu ye. Kana a fo i ye de. Kaatuŋ fayakidu laka kaydan, i faadiŋolu kana taa feeroo siti i kamma, ka i tiɲaa faadiyaa jawoyaa la. Aduŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la. Kaatuŋ ite ye a soto daa wo daa, i faadiŋolu ye a soto daa wo daa, ɲiŋ koridaa bee ɲanta naa la wo to. Allahu akbar. Inna shaytana, seytaane, lil insani, moolu ye, aduwwun, seetaani mu moolu jawoo le ti, mubiinun, muŋ na jawuyaa koyita, kaatu a maŋ ɲaŋ na duŋ na moolu teema, a ka duŋ wolu le teema. Allahu akbar. Wa kadhalika, a ko a ye ɲiŋ siiboo muŋ je teŋ, a ye a landi Ala la siiboo la kuwo to foloo. A ko a kana a fo. Siiboo be nte saata taa ti. Siiboo maŋ ɲaŋ na saata la moo bee. Kaatu seetaani niŋ a ye a loŋ ko i la siiboo kayiroo bi jee. Saayiŋ niŋ i ye a saata doo ye muŋ ye a loŋ ne ko ite la kayiroo, wo si naa ke ate bulu masiiboo ti, niŋ i la siiboo saayiŋ ka a kanta ke i bulu masiiboo ti. A ko a ye wa kadhalika, i la ɲiŋ siiboo ɲaa muŋ je teŋ, yajtabika rabbuka, i Maariyo a be i suwandi la moolu kono, ka ite tomboŋ. Wa yuallimuka, ka i londi, min ta'wilil ahadisi, siiboolu fasaroo la. A ye a tara wo siiboo fasaroo loŋ, a la kayiroo sunta wo le la. Wa yutimma ni'matahu, Ala be i tomboŋ to moolu kono, fo a si a la neemoo timmandi i ye. Haa? Wa yutimma ni'matahu, fo a si a la neemoo timmandi, alayka, ite Yusufa ye, neemoo miŋ, wa ala ali Yakuba, miŋ na Yakuba niŋ a la dimbaa bee kaŋ. Kama atammaha, komi a ye a timmandi, ala abawayka, i wuluulaa fuloolu ye ɲaamiŋ, min qablu, juuna, wo le wuluulaa jumaa ɲoŋ ti. Alkuraanoo be tenteŋ na ka Suratu Yusufa fasari moolu ye, ka a koyindi moolu ma, a jiita Araabi kaŋo na ɲiŋ saaboo la fo Araaboolu fanaŋ fo i si fundoo tu. Kaatu a kisatoo kono fanta baake. Bee la nafaa le fanaŋ be a kono. Moo kiliŋ na kuwo, dindiŋ kiliŋ. Suratu Yusufa, m be a fasari la Mandiyaa kaŋo na ɲiŋ saaboo la fo Mandinkoolu fanaŋ bee si i la nafaa soto jee. Kaŋ wo kaŋ fanaŋ be a fasari la a la kaŋo na ɲiŋ saaboo la bee si a la nafaa soto jee. Mansoo be daalu la ko, laqad kana fi Yusufa, a tarata Yusufa la kuwo to, wa ikhwatihi, aniŋ a baadiŋolu la kuwo to, ayatun, kaabakuwo tarata jee, lisa'ilina, ɲininkaarilaalu ye. Baa moolu le Aba Musa al-As'ari ɲininkaa Tawraata kono aniŋ Injiila kono, baa a ye Alyahuudoolu la kitaaboo karaŋ ne, kisari ɲumaa le diyaata, a ye Yusufa le fo i ye. Biriŋ saayiboo le Kiilaa ɲininkaa Alkuraanoo fanaŋ kono, soora jumaa le diyaata, soora muŋ ye a loŋ ne ko ate dammaŋ dammaŋ, a karaŋo, a fasaroo, a kumoo moyoo to, a si i nafaa i la baluwo to aniŋ i la diinoo to. Ala ye Suratu Yusufa le jindi a kaŋ. Ala ko a ye ko, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadhal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Suratu Yusufa wo jindi a kaŋ. Allahu akbar. A ko, iz, i miira tumoo miŋ, qalu, faadiŋolu ko, la Yusufu, Yusufa, wa akhuhu, aniŋ a baadiŋo Bunyamin, ahabbu ila abina minna. Wolu le la kanoo taata n faamaa kaŋ, wa nahnu, ntelu duŋ, usbatun, ntelu fanaŋ mu jamaa le ti. Usba, jamaa miŋ mu ka a yitandi ko m bee mu kiliŋ ne ti. M baamaaɲolu bee mu keebaa kiliŋ diŋo ne ti, wo le mu Yakuba barimmaa ti. Ntelu fanaŋ bee naata ke keebaa kiliŋ diŋo ti, wo le mu Yakuba faŋo ti. Niŋ a naata a la numuɲoo kiliŋ diŋo dammaŋ kanu, inna abana, woto n faamaa de, lafi dalalin, a be filoo le to, mubinin, filoo muŋ ye a loŋ a koyita. I ko Bunyaminoo be dooyaariŋ ne ko. Bari Yusufa, n te a tuloo bala. Uqtulu Yusufa, i ko ŋa Yusufa fannu. Awitrahuhu, walla ŋa a fayi, ardan, banku doo to, yakhlu lakum, ntelu si tu, wajhu abikum, faamaa ɲaa koto, wa takunu, n si ke, min ba'dihi, Yusufa booriŋ koolaa, qawman salihina. N fanaŋ si naa ke moo ti n faamaa ɲaa koto, n si naa ke moo kendeyaa ti a ɲaa koto, bari nuŋ ntelu na kuu te tobeŋ na. Qala qailun, kumalaa doo ko i kono, wo le mu dinkee keebaa ti. I ka a fo Yahuza, minhum, wo fanaŋ be i kono le de. Wo ko, la taqtulu Yusufa, n kana Yusufa fannu. Wa alquhu, ŋa a fayi, fi ghayabatil jubbi, koloŋ kotoo kono. Yaltaqithu ba'du sayyarati. Tambilaa doolu si Yusufa tomboŋ. Lafita ka funtindoo muŋ ke a la koridaa kono, a si funti. Bari n kana a faa, kaatu ntelu mu nabiyomu diŋolu le ti. Faaroo daa warata. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa dhalika jaza'u zalimin. Ala ko Qur'aanoo kono le, niŋ muŋ ye muuminoo faa tawoo la, diyaamu ti jee, Ala ko a be i joo la jahannama la, kaatu a ka tooɲentuŋ joo wo le la. In kuntum fa'ilin, niŋ a tara lafita ka a bondi suwo kono, saayiŋ ŋa a bondi ŋa a fayi koloŋ kono doroŋ. Qalu, i dakoorita wo la, i taata i faamaa kaŋ, i ko a ye, ya abana, ite n faamaa, Niŋ i be kumoo fo la i faamaa ye, kuu wo kuu niŋ i be a fo la i faamaa ye, biriŋ dindiŋ fo i menta, i buka a fo ɲoo kooma. I bee le ka taa i loo a ɲaatiliŋo. Moo kiliŋ, keebaa ye i dante, dinkee keebaa ye i dante. Niŋ Yakuba ye i diŋolu bee ye i dante, niŋ dinkee keebaa ye i dante, a ka a loŋ ne ko i bee la kumoo loŋ. Haa, i si a je a si d'accord. Niŋ wo le ye miŋ fo doroŋ a ka d'accord i ma le. Allahu akbar. Haa, biriŋ i ko a ye ko ma laka, muŋ ne ye a tinna ite, la ta'manna, i buka laa ntelu la, ala Yusufa, Yusufa la kuwo to. I buka saabu laa n kono. Wa inna lahu lanasihuna, ntelu duŋ mu kontodiyaalaa ti Yusufa ye. A ko i ye ko, wayi, a maŋ ke m maŋ laa n niŋ a teema, m be muŋ ne sobi la a teema, dammaŋo. I ko a ye niŋ dammaŋo mu, wo tumoo, arsilhu ma'ana ghadan, saama bula m bulu n niŋ a ye taa. Yarta', n niŋ a ye kantaroo ke, wa yal'ab, n niŋ a ye tuluŋ fo n niŋ a si dali. Wa inna lahu lahafizuna, ntelu be Yusufa la kuwo m be a tanka la. Qala, a fanaŋ ko inni, nte de, la yahzununi, a be n suunuŋ la, an tadhhabu bihi, niŋ ali niŋ Yusufa taata, wa akhafu, n silanta, an ya'kulahu dhi'bu, suluwo kana taa a domo, wa antum anhu ghafiluna, ali be ɲinariŋ. A ye wo to fo. Qalu, i ko a ye la in akalahu dhi'bu, niŋ suluwo ye Yusufa domo, wa nahnu usbatun, ntelu bee, ntelu jamaa bi jee, suluwo ye moo kiliŋ domo n kono. Inna, ntelu, idhan, niŋ wo keta, la khasiruna, ntelu le bonota. Awa, keebaa ko bituŋ komiŋ i ye wo fo, Yusufa fanaŋ be a fo la faa ye ko, baa tu jeŋ niŋ i ye taa. Falamma dhahabu bihi, biriŋ i niŋ Yusufa taata. I ye a loŋ, kanoo doo bi jee, i ye diŋo doo kanu. I la kanoo, jawuyaa doo bi jee, a fo noo ko siyafaa m ma. Bari Yusufa la ɲiŋ jawuyaa fo moo siyafaa m ma. Niŋ kanuntee diŋo doo ma, a si a fo baa m maŋ taa wuloo kono, i kana taa m muutee jee. Aduŋ niŋ a ye a fo yaa Yakuba te soŋ na a ye taa. Siniŋ niŋ ate be duŋ na jawuyaa kono, Yakuba kooma a be duŋ na jawuyaa kono wo le la. Wo be a tara Yakuba faata, saamoo te a kanandi noo. Bari saayiŋ, ate ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, ka a yitandi ko a be laa la itelu le kaŋ. Saayiŋ niŋ itelu be a jawuyaa la, be a jawuyaa la doroŋ, i be taa kuu wo kuu ne ke la, i be ke la Yakuba ɲaa le. Kaatuŋ Yusufa maŋ a yitandi ko ate maŋ laa i la, ate laata i la le. A laata i la le. Biriŋ, falamma dhahabu bihi, biriŋ Yusufa taata, wa ajma'u, i kambenta, an yaj'aluhu, i ko saayiŋ ŋa a bulandi, fi ghayabatil jubbi, kolonkotoo kono. I ye a lapi le foloo, i ye a buutee, wo koolaa i naata fanka, i ko n kana a faa, fo n ko n be a faa la. Yahuda ko i ko fo n ko n be a faa la. N ko ate le ko n kana moo faa. Niŋ n tambita jaŋ na a be faa la m bulu, ali loo de, moo kana a maa saayiŋ. I ye a muta, i ye a fayi koloŋ kono. Biriŋ i ye a fayi koloŋ kono, a tarata jee, Jibirilu jiita, Ala ye Jibirilu kii naa a kaŋ. Ala ka a fo le, wa awhayna ilayhi. Ŋa wahiyoo jindi naŋ a kaŋ, wo le malaayikoolu muŋ ka mansoo la daaloo jindi naŋ. Wo malaayikoolu naata Yusufa kaŋ koloŋ kono. I ko a ye ɲiŋ munnu ye ɲiŋ lapiroo ke i la, i muŋ ne mu ɲinnu ti? A faŋo ko i ye n faamaa diŋolu le mu. I faamaa diŋolu, wolu le be ɲiŋ kuu jawoo bee ke ite la teŋ. Haa, muŋ noŋ? Muŋ na? Hani feŋ. Hee, faadiyaa nte wo ti. A ko i ye sabari. Jibril ko a ye sabari. Latunabbi'annahum bi amrihim hadha. I bi naa ɲinnu kibaari la i la ɲiŋ faadiyaa jawuyaa la le. Temboo miŋ na, itelu be koleyaa kono, ite be kayiroo kono, wa hum la yash'uruna, i te a loŋ fo itelu ye Yusufa ti. Allahu akbar. Yusufa tuta koloŋ kono. I taata i faamaa kaŋ suwo kono. Wa ja'u, i naata. Abahum, i faamaa kaŋ, isa'an, wuraarandiŋo na. Yabkuna, niŋ kumboo. Faa ye kumboo kawo moyi doroŋ a ko i ye, haa haa. Yusufa le. Qalu, i ko a ye, ya abana, ite n faamaa. Inna dhahabna, ntelu taata le de wuloo kono. Nastabiqu, n be ɲoo saawawo na. Wa tarakna Yusufa, ŋa Yusufa tu, inda mata'ina, n na laabaa dulaa to, n na jooraŋolu kunna. Fa akalahu dhi'bu, suluwo ye a domo. Wa ma, faa ko i ko, suluwo maŋ a domo, biriŋ n ko ali ko suluwo kana taa a domo, wo naata ke dande suluwo ko, suluwo maŋ nte diŋo domo. I ko a ye, wa ma anta bi mu'minin lana, ite maŋ ke toondilaa ti ntelu ma, walaw kunna sadiqin, hani a ye a tara ŋa tooɲaa fo i ye, baa ite faŋo buka laa ntelu la. Saayiŋ surtout ɲiŋ doo mu faniyaa ti. Saayiŋ muŋ ne ke, puru muŋ be a tinna Yakuba ye laa ko suluwo ye a domo le. Wa ja'u ala qamisihi, i ye naatindiri ke, i bee naata ɲoo la koteke, i saaji yeloo ke dendikoo bala, i naata ko i faamaa ye ko, a la dendikoo fele, bi damin kadhibin, faniyaa yeloo be a bala. Qala, Yakuba ye dendikoo werendenda. A maŋ fara je a bala, a maŋ soo je a bala. A ko m maŋ jarintee subu je, jarintee suboo mu kontoo diyaata a ye ɲiŋ suluwo sii. I ye feŋ faa, i ye a domo, dendikoo muŋ be a la, i maŋ hani a fara soko ka a soo. I maŋ a soo soko ka a fara. A ko hani. A ko i ye bal hani, sawwalat lakum anfusukum amran. Ali faŋo le ye ɲiŋ kuu jankundaa ali faŋ ye. Niŋ i ye a miira a kanunte diŋo, a faŋo maŋ a fo ali taa wuloo kono, fo wolu le ka a bula n bulu n niŋ a ye taa. Aduŋ a ko i ye ko m maŋ la suluwo ye a domo, a taata suluwo ye a domo. Niŋ m be bii tiloo muŋ to, keebaa wo keebaa ne meŋ ye a ka Yakuba la, wolu te loo koridaa kono, niŋ i maŋ loo, wolu be fo la diŋo la le, kaatu i be diŋo bee bayi la le. Saayiŋ muŋ ne laa wo kunna to puru keebaalu si i la nafaa soto jee? Fa sabrun jamilun, a ko m be n sabari kunna. M be ɲiŋ sabari ɲaa ɲiŋ la, ɲiŋ ɲandi la. Nte be a yitandi la ko ali maŋ kuu ke nte la, ali ye ali ke a faŋo la. N ka atelu le doomaa mu. Bisimila, ali taa. Wa ja'at, i sobe koloŋ kono. I naata, sayyaratun, tambilaalu, ka bo Misira ka taa Saam. Fa arsalu waridahum, i ye i la jiibilaa kii jii ɲiniŋo na. Fa adla dalwahu, wo fanaŋ ye a la juloo bula koloŋ kono. Tap, Yusufa ye juloo muta. A ye a saba, a ye koloŋ kono juubee, a ye jii hayinaŋ malimali la, a ye moo je koloŋ kono. Qala, a ko ya bushra, sewoo fele. Hadha ghulamun, kambandiŋo fele koloŋ kono. Wa asarruhu, i ye Yusufa la kuwo nukuŋ. Haa. I ye Yusufa la kuwo nukuŋ. Bida'atan, saayiŋ i ye a ke marsandiisoo ti. I ko i la joŋ ne mu. Faadiŋolu faŋo i funtita naŋ, i ye i faŋ nukuŋ, i ye i faŋ maabondi, biriŋ i ye Yusufa bondi ko ɲiŋ doo le Yusufa bondi koloŋ. I ko n na dindiŋo ne mu ɲiŋ ti. Saayiŋ i ye a ke marsandiisoo ti, ko la fo m be a waafi la ali ma le. Wallahu alimun, Ala mu lonnaa le ti, bima ya'maluna, i ka muŋ baara. Wa sharawhu, i ye Yusufa waafi, bi thamanin bakhsin, sondiŋ na darahima ma'dudatin, darahima kodoo, wo le be Makka. Kodoo kontindiŋ muŋ ye a loŋ ne ko i buka joŋ waafi a la, itelu ye Yusufa waafi wo la. Wallahu alimun, Ala mu lonnaa le ti, bima ya'maluna, faadiŋolu ka miŋ baara. Allahu akbar. Wa kanu, i keta, fihi, Yusufa la kuwo to, mina zahidina, i keta i faŋ durukotolaa ti ka a bondi doroŋ. Ka a bondi doroŋ, i ye a kata fo a funtita koridaa kono. Wa qala allazi, moo ko, saayiŋ biriŋ Maliki fanaŋ, Maliki bun Da'ari, biriŋ a fanaŋ Yusufa, saayiŋ Yusufa taata, saayiŋ kumu siloo jamfata, mindoo be keebaalu la, Yusufa ko mindoo te a la, a be dindiyaariŋ kono. I ye a siti le faŋo de, i ko, haa, moolu faŋo taa, moolu ka a yema la, nte duŋ ŋa n na kodoo le ki jee. Haa, bari ŋa a siti a kana taa a mankoto. Wo naata a juubee Yusufa be tenkundiŋ ɲaamiŋ, niŋ i ka jiyo fele a ko mindoo te n na, domoroo fele a ko mindoo te n na, i la siinoo a ko siinoo te n na. A ko ɲiŋ maŋ ke dindiŋ kenseŋ, ɲiŋ be ɲiŋ ɲaa muŋ to niŋ i ye a je, i ye a waafi, a la kuwo maŋ koyi. Wo fanaŋ taata Misira, a taata a waafi mansakewo doo ma jee ka a fo a ye Kutee Fiiri. Wo Kutee Fiiri wo le ye a saŋ. Alkuraanoo ka a fo le, wa qala allazi, moo ko, ishtarahu, muŋ ye Yusufa saŋ Maliki ma, min Misra, Misirankoo le, wo ko li imra'atihi, a la musoo ye, wo loŋ Zalika ti, a ko a ye akrimi maswahu, ɲiŋ muta kuɲi jaŋ, i ye a buuɲaa, i ye a topotoo, hani bantoo to i kana a kii jee, a kana funti bantoo to. Asa tumandoo an yanfa'ana, ɲiŋ dindiŋo si n nafaa, niŋ a menta ntelu kotota, aw nattakhizahu walada, walla ŋa a muta ŋa a ke n diŋo ti. Wa kadhalika, Ala ko a be tentindiŋ ɲaama, makkanna li Yusufa, ŋa Yusufa sabatindi fil ardi, bankoo kaŋ teŋ ne. Haa, saayiŋ niŋ kumu, Yakuba kotota, feŋ te a bulu. Saajiyolu, bulafeŋolu muŋ be a bulu, i ka i la baluwo doomaŋ domo wo to. Biriŋ faadiŋolu finta Yusufa ma ka bo Yakuba koto, itelu ye a waafi muŋ ma, wo le fanaŋ firinta Yakuba ti. Niŋ kodoo, niŋ baluu diimaa dammaŋ dammaŋ, moo si fiŋ noo ma wo to. Yusufa si a ka a kuŋ tiliŋ baluu diimaa dammaŋ dammaŋ. Muŋ fanaŋ naata a saŋ Maliki bun Da'ari ma, wo mu mansakewo ti, Misira mansakewo. Ala ko a be tentindiŋ ɲaama, ŋa Yusufa sabatindi bankoo kaŋ teŋ ne. Haa, wa li nu'allimahu, fo n si a londi min ta'wilil ahadisi, siiboo fasaroo la. Kaatuŋ siiboo baa le be ke la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Niŋ moo wo moo ye wo siiboo fasaroo loŋ, wo le be ke la ite fanaŋ na kayiroo la bundaa yeloo ti. Wallahu ghalibun, Ala mu yelemandirilaa ti ala amri, Yusufa la kuwo to, ka a bondi koleyaa kono, ka a samba sooneyaa kono, ka a bondi koleyaa kono, ka a samba sooneyaa kono. Mandinkoolu ka a fo wo le la ko, koleyaa, kayiroo, maanaa, kooroo muŋ si naa kayiroo taa i bunta. Walakinna akthara nnasi, moolu fembaa la ya'lamuna, bari i maŋ a loŋ. Yusufa naata tara Zalika bulu jee, walamma balaga ashuddahu, biriŋ a futata a la ɲaafanoo ma, wo loŋ sanji 30. Ataynahu hukman, Ala ko ŋa kiiti munafammaa dii a la. Wa ilman, niŋ lonni munafammaa. Wa kadhalika, Ala ko a be tentindiŋ ɲaama, najzil muhsinina, kuu ɲimmaa kelaa dunta deŋ wo deŋ ne kono, n ka a kanandi teŋ ne. Wa rawadtuhu allati, moo ye Yusufa kili a faŋ kamma. Huwa Yusufa fi baytiha, a be musoo miŋ na buŋ kono, a ye Yusufa kili an nafsiha, a faŋ kamma. Fo a la konoto buŋ to. A ko Yusufa ye loo i ye m batu, wa ghallaqatil abwaba, a taata bundaalu soroŋ. Wa qalat, a ko Yusufa ye, hayta laka, n fele i ye jaŋ. A ye Yusufa forcé pour a niŋ a ye kafu. Yusufa ko a ye ko, ma'azallahi, Ala ma n tanka la wo la. Innahu rabbi, i keemaa, wo le nte la patron ti, wo le ye nte saŋ a la kodoo la, ahsana mathwaya, wo ye m muta ɲaaɲi ɲandi ɲandi. Innahu, kuuɲaa mu ti Ala, la yuflihu zalimuna, tooɲentoo a te wo kaɲandi la. A ko a ye ŋa kafu, a te a kalamuta la, a ko a ye ko, he, hani, Ala maŋ lafi tooɲeeroo la. A ko a ye ŋa suturaraŋo ke le, ŋa dulaa bee soroŋ na, a ko a ye m be bundaa miŋ na, bundaa faŋo mu daamiŋ ye nte daŋ, i te wo to sutura noo la. A ko a ye wo le muŋ ti? A ko a ye ma'azallah, Ala ma n tanka la, n maŋ haaɲi Ala ɲaa, n niŋ Ala teemoo moo sutura. A ye a forcé, a maŋ soŋ. A ye a neeneŋ, a ye a neeneŋ. Wa laqad hammat bihi, biriŋ Yusufa hammita, biriŋ musoo hammita Yusufa kamma, a ye a neeneŋ, wa hamma biha. Alkuraanoo ko Yusufa fanaŋ naata hammi a kamma le, saayiŋ muŋ na a maŋ ke. Kaatu Yusufa naata bori le. Ala ko lawla an ra'a burhana rabbihi, niŋ i ko Yusufa maŋ a maariyo la kaabakuwo je nuŋ. Doolu ko Yakuba bulu konondiŋo, wo le funtita a busa sisoo to, sahoo bota a bala. A borita. Yakuba ko a ye, niŋ i ye n koomoo tiɲaa, Nabillahi Ibrahima la juriyatoo, niŋ i ye a tiɲaa, i ye a yeloo tiɲaa, i maŋ batu, i ye futuu fo i tulunta, i te a ke kunna. Doolu ko burhaanoo ɲiŋ, Ala ye miŋ yitandi a la jee, wo le mu, haa, Yusufa, ɲiŋ musoo de, niŋ bii niŋ a maŋ kafu, a be neemoo muŋ sii la i ye saateŋ to, dandulaa te a la. Wo neemoo, sini i si fesee i faadiŋolu ti, a ye a tara i faadiŋolu maŋ lafi fesee ti. Niŋ ɲiŋ musoo bii niŋ a maŋ kafu, sini ɲiŋ musoo si naa labaŋ ite buloo kono. Bari niŋ i niŋ a kafuta, niŋ i maŋ i loo, i niŋ musu te kafu la kotenke duniyaa baloo kono, kaatu i bi te, i be faa la. Hani laakira fanaŋ, hani harajanna fanaŋ i te duŋ na jee. Kazalika, a be tenteŋ ne ɲaama, linasrifa anhu, fo Ala si Yusufa tanka su'a, kuu jawoo la, wal fahsha, aniŋ jeena kuwo, kaatuŋ, innahu, Yusufa, min ibadina al mukhlasina, a be Ala la kana joŋ le kono. Munnu ɲanta. Biriŋ Yusufa ye ɲiŋ burhaanoolu je, wastabaqa al baba, i ye ɲoo saawaŋ ke bundaa la. Jalika maŋ lafi Yusufa ye bundaa yele ka kana, kaatu a be solaraa la. Yusufa ko fo bundaa le yele, kaatuŋ bii, niŋ a maŋ bori, Jalika kana taa duŋ kuu to a maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, wo kana taa a la haajoo bee tiɲaa. A kana taa a la keebaayaa tiɲaa siniŋ. A kana taa a la laakira tiɲaa. A kana taa a la Misira sabatoo tiɲaa. A borita, bundaalu yeleta fo ka taa fo bundaa baa la. A ye Yusufa tara wo to, Yusufa maŋ bundaa ɲiŋ yele noo. A sabita Yusufa la dendikoo kaŋ ka a murundi kooma, dendikoo farata, a jolonta bankoo to. Wa qaddat qamisahu, Yusufa la dendikoo farata, a jolonta, bari a farata min duburin, koomataa la. Wa alfaya, i ye a tara sayyidaha, suutiyo, ladal baba, bundaa la. Qalat, Jalika ko, ma jaza'u man, i be muŋ ne ke la moo la, arada bi ahlika su'an, muŋ lafita ka kuu jawoo ke i la musoo la? A fo ye kiitiyo landi kotenke ko, illa an yusjana, fo niŋ i ye a soroŋ de, illa an yusjana, fo niŋ i ye a soroŋ, aw adhabun alim, walla yankankata koleŋ ka a la, walla i ye a faa, a ko walla i ye a faa. A ko a keemaa ɲiŋ naata boyi n kaŋ ne, fo n na buŋ kono, dindiŋo mu ɲaamiŋ ŋa a kuu. Maali, i be muŋ ne ke la a la? Ite le ko ŋa i muta jaŋ, ko a je ɲiŋ ye miŋ ke. M be buŋ kono, a ye wubayindi naŋ jaŋ, ko a be boyi la n kaŋ. I si loo nuŋ ŋa i soto. Qala, Yusufa fanaŋ ko a ye, hiya rawadatni an nafsi, ate le ye nte kili a faŋ kaŋ. A ye a daajee, a ko a ye wo maŋ ke. Wa shahida shahidun, seedoo ye seedeyaa, min ahliha, wo seedoo mu musoo la moo le ti. Doolu ko dindiŋo le mu, doolu ko musoo faŋo baadiŋo le mu. In kana, a ko keebaa ye kutee fiiri ye ko saayiŋ, in kana qamisuhu, niŋ Yusufa la dendikoo ye faroo muŋ ke, qudda min qubulin, a farata ɲaatiliŋo la, fa saddaqat, wo tumoo musoo be tooɲaa la, Yusufa le boyita a kaŋ, wa huwa minal kadhibina, Yusufa faniyaa la. A ko a ye kotenke, wa in kana qamisuhu, niŋ Yusufa la dendikoo qudda, a farata min duburin, koomataa la, fa kadhabat, musoo be faniyaa la, wa huwa minas sadiqina, Yusufa be tooɲaa kaŋ. Dendikoo be laariŋ bankoo to. Kutee fiiree dendikoo muta a wirendeŋ daa. Falamma ra'a qamisahu, biriŋ a ye Yusufa la dendikoo je, qudda min duburin, faroo be kooma le. Qala, ko innahu, dendikoo la ɲiŋ faraɲaa, a la ɲiŋ boriɲaa, a la ɲiŋ saataroo, min kaydikunna, a ko Jalika, ɲiŋ mu i la feeroo le ti. Inna kaydakunna, i la feeroo, azim, a warata baake le. Niŋ ɲiŋ dendikoo maŋ fara, ite te i be kuu la ɲiŋ kaŋ ne, i ye a fo ɲiŋ ne, ɲiŋ ne boyita ite kaŋ, a tara ɲiŋ maŋ boyi i kaŋ. A ko Yusuf, a'rid an hadha, ɲiŋ kunteŋ kune kana saata moo ye. A'rid hadha, Yusufa dukara hani saayiŋ bori musoolu ma. A ko musoo ye, "Wastaghfir li dhanbiki," taa i taa tuubi i la junuboo la, ite le boyita. I ye Yusufa tooɲee, i ye n tooɲee. "Innaki kunti minal khati'ina," i be junubi kelaalu le kono. Saayiŋ ɲiŋ kuwo keta i la suwo kono problemoo ti. Bari a maŋ naa daŋ jee fo bantankoolu ye a moyi. Wa qala niswatun fil madinati. Saatewo musoolu ko, imra'atul azizi, hani fo mansakee musoo, turawidu fataha, wo le ye a la joŋ kambandiŋo kili, an nafsihi, a faŋ kamma. Hee, qad shaghafaha hubban, ɲiŋ keta Jalika bulu kanu koleŋ ti. I ko inna lanaraha, i ko itelu ye Jalika je, fi dalalin, a be filoo miŋ to, mubina, koyite le. Falamma sami'at bi makrihinna, biriŋ a fanaŋ ye a moyi ko musoolu be a tookuuyaa to koloŋ na siloo kaŋ, sinkiridaa la, kulundaa la, tabiri dulaalu to, kundebe dulaalu to, wa a'tadat lahunna. A fanaŋ ye i kili, wa a'tadat lahunna. A ye préparoo ke muttaka'an, nonkoŋ dulaa la, wo le a ye taabuloo londi a ye faani koo feenee a kaŋ. Wa atat, a ye a dii kulla wahidatin, musu wo musu la, minhunna, i kono, sikkinan, a ye muroo le dii i la. A ye domoroo fanaŋ dii i la, muroo si miŋ kuntu. A ko i ye a laa doo. Wo niŋ muroo be ɲoo la, i be a fara la muroo la. A be i buloo kono, i be a lese la, i be a domo la. Wa qalat, a ko Yusufa ye, ukhruj alayhinna, funti naŋ ɲiŋ musoolu kaŋ. Wo le ɲaa be tilindiŋ daamiŋ na siloo boo to, Yusufa tambita wolu ɲaatiliŋo la. Falamma ra'aynahu, biriŋ wolu ye Yusufa je, akbarnahu, i kabarita a ma le, wo le mu i salamita a ma. Wo tembo i be domoroolu kuntu la waatoo miŋ na i buloo kono, wa qatta'na aydiyahunna, i ye i buloolu nama. Biriŋ i ye Yusufa je, wa qulna hasha lillahi, i ko Ala mantankaloo fele. Ma hadha basharan, i ko seneyaa be Ala ye, ma hadha basharan, muŋ fatee maa le mu ɲiŋ ti. Muŋ moo siifaa le mu ɲiŋ ti, in hadha, ɲiŋ maŋ ke moo ti ɲiŋ wo, illa malakun karimun, ɲiŋ boo be ke noo la malaayikoo ti, kaatu wo le si buuɲaa noo ka ɲiiɲaa ka siyaa moo ti. Biriŋ i ye i buloolu nama, faanoo bee sinanta yeloo la, faani koyoo. Yeloo ka ɲiiɲaa wo kaŋ, kaatu a feloo ka diyaa le. Qalat, Jalika fanaŋ ɲaa be yeloo la faanoo kaŋ, a ko i ye, yoo, fadhalikunna allazi. Ali fanaŋ na kuwo fele moo la kuwo to, lumtunnani fihi, ali be n tookuuyaa to miŋ na kuwo la saatewo kono. Ali ka a fo mansakee musoo ye joŋ kili a faŋ kamma. Ɲiŋ no. Wa laqad rawadtuhu an nafsihi, nte le ŋa a kili n faŋ kamma. Fasta'sama, a ye a faŋ wasandi n to, a maŋ soŋ. Ŋa a pantandi, n ko wa la in lam yaf'al ma amuruhu, niŋ i maŋ baara feŋ na ŋa i yaamari miŋ na, la yusjananna, n be i soroŋ na kasoo kono, wa la yakunanna, i be ke la mina sakhirina, mondiŋo ti. Nte loŋ. Allahu akbar. Qala Yusufa, Yusufa fanaŋ ko, rabbi assijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Maariyo, bii ŋa kasoo, ŋa wo le kanu n faŋ kamma ka tambi kuu la moolu be miŋ fo to n ma. I ko kambandoolu fele Jalika bulu jaŋ, a ɲiiɲaata fo musoolu be i faŋ nama la a la kuwo la. A ɲiiɲaata fo musoolu ka i bo keemaa ɲoo to ko i lafita ate le la. A ko Ala ye, wa illa tasrif anni kaydahunna, niŋ i maŋ musoolu la darajoo bondi n bala, asbu ilayhinna, n be bo i la musoolu kaŋ. Wa akun minal jahilina, n be ke la lombaloo ti. A ye Ala daani wo to. Fastajaba lahu rabbuhu, Maariyo ye a la duwaa jaabi. Fasarafa anhu, a ye a bondi a bala, kaydahunna, musoolu la feeroo, saayiŋ niŋ kuu mu musu te a kili la a faŋ kamma, niŋ kuu mu musoo te i faŋ nama la a la kuwo kamma, niŋ kuu mu musu niŋ a keemaa te ɲoo soto la a la kuwo la, innahu, Ala, huwa samiu, moyirilaa le mu a ti, alimu, lonnaa le mu. Summa bada lahum, wo koolaa a naata koyi saatewo moolu ma, ko ka a fo ko dindiŋ be Jalika bulu, a ɲiiɲaata baake le, min ba'di ma ra'awul ayati, Yusufa la kuwo je a keta kaabakoo ti saatewo to. La yasjunannahu, i ko Yusufa ye n be i soroŋ na hatta hin, fo janniŋ waati. Wa dakhala ma'ahu sijna, i ye a dundi Yusufa fee kasoo kono, fatayani, kambaani fula. Wo kambaanoo fuloolu, doo too mu Mujlibu le ti, doo too mu Bayus le ti. Wolu mu mansa la domori dadaalaalu le ti. Misira jee sooninkee mooroolu bi jee, wolu naata wo mansakewo muŋ be kuloo kaŋ, i naata fiŋ mansakewo ɲiŋ ma, puru ɲiŋ saaboo la fo wo si faa. Haa. Saayiŋ wo mansakewo, itelu lafita puru mansakewo ɲiŋ ye bo kuloo to. Haa, puru niŋ wo faata hani doo be seyi la jee, kaatu wo mansakewo ɲiŋ, i ye wo la kuwolu juubee ɲaamiŋ, wo maŋ paree dipale itelu kaŋ baake. Haa, mansakewo ɲiŋ too mu Walidu le ti. A dimmaa muŋ naata saayaa noo to, i ka a fo a ye Rayanu. Wo Rayanu, Yusufa la bo kasoo kono aniŋ wo la jamaanoo tembeta. Bari Yusufa la duŋ waatoo la, muŋ ye Yusufa dundi kasoo kono, i ka a fo a ye Alwalid. Wo Alwalid, Wo le ye Yusufa soroŋ kasoo kono, a ko a ye komi i la kuwo problemoo be wariŋ saatoo to, saayiŋ i be soroŋ na foloo fo janniŋ waati. Allahu akbar. Saayiŋ, wolu Walidu wo le be kuloo kaŋ, Al Walidu ɲiŋ, wo le be mansayaa la, baawo ruwaa kundaa lem, niŋ diŋo bota jee faa ye sayi, niŋ faa bota jee diŋo ye sayi a noo to. Soninkee mooroo naata booroo dii tabirilaa la, i ko a ye n lafita ka ɲiŋ mansakewo faa. Bari saayiŋ m be domoroo dii la ali la, m be booroo dii la ali la, ali ye a ke domoroo to, niŋ a faata m be ali joo la miŋ na, ali si dookuwo ke a bulu fo ali ye latira ali te wo kodoo soto. Kaatuŋ sanoo niŋ kodi foroo niŋ kodoo, naafulu munkoo m be wo le dii la ali la. Wo le boori munkoo muta, i taata i ye domoroo dadaa. Jiilamaa feŋ dadaalaa niŋ ɲankataŋ dadaalaa, biriŋ dadaaroo ke i ye i bandi, i faŋo le ye booroo ke kiliŋo to. I taata i ye a dii mansa la, haa, doo ye a juubee, haa, biriŋ i ye a juubee mansa niŋ a maŋ a domo, i ko mansa i kana a domo. Yaa, kiliŋo ko mansa i kana a domo. Mansa ko muŋ ne la, n na domoroo dadaa ko n kana a domo. Ite ko n kana a domo, ɲiŋ to be dee la. I ye a bondi a koto. Biriŋ i ye a bondi a koto, haa, mansa ye miniteeroolu kili, a ko ali ɲiŋ muta, ali ye taa i ye soroŋ kasoo kono. Kaatu i ye n na domoroo daa, i maŋ soŋ ŋa a domo, i fele i taata a ti. M maŋ a loŋ i ye a ke ɲaadii. Haa, i naata doo samba naŋ, muŋ ye a loŋ ko a niŋ wo doo maŋ ke kiliŋ ti. A ye i ɲininkaa ɲaa wo ɲaa, i maŋ soŋ a fo la, a ko i ye bo a la domoroo dadaa dulaa to, i ye i laa kasoo. Biriŋ i ye i laa kasoo to, saayiŋ wo dundoo le ke Yusufa, saayiŋ i dunta Yusufa kaŋ kasoo kono. Yusufa biriŋ a dunta kasoo kono, a ye doolu je kasoo kono, doolu siwnu be kunturiŋ. A ye doolu je kasoo kono, a ye doolu seyoo kuntu. A ye doolu je kasoo kono, a ye wolu baloolu bee be limbiriŋ. A ko i ye kasoo le mu suunoo kaburoo ti. Kasoo le mu jawoo sawoo ka loo moo kasoo la. Niŋ feŋ kendiŋ keta, a munta niŋ kuu mu moo fanaŋ niŋ a boloo te i ma, puru ɲiŋ saaboo la miŋ be a tinna, a ye a je ko tooɲaa tooɲaa fanaŋ ye kuyinoo ma la, wo le mu fanaŋ ye fo niŋ i ye i soroŋ kasoo kono. A ko kasoo duŋ maŋ ke feŋ ti fo ka a fo ko moo kendoo moo kuraa bee si i laa jee. I ye a ke i maŋ a ke, Ala la kiitiyo kaŋ kasoo kono i si i laa jee. Allahu akbar. A ko ali, Alkuraanoo be diyaamu la. Ala ko wa dakhala, i naata dundi ma'ahu, Yusufa fee, as-sijina kasoo kono. Fatayani, kambaani fula. Wo le mu Mujribu ti, aniŋ Bayusa. Qala ahaduhuma, fuloo doo kiliŋ ko Yusufa ye, inni arani, nte ŋa n faŋ je, a'siru khamran, m be dolo bitoo la. Wo le mu Mujribu ti. Wa qala al-akharu Bayusa, wo fanaŋ ko inni nte de, arani, ŋa n faŋ je siiboo kono, ahmilu fawqa ra'si, ŋa dunuŋ kunto santo khubzan, mbuuroolu ta'kulu tayru, kunoolu ka a domo minhu kunto. Haa, kunoolu be wo mbuuroo domo la. I ko Yusufa ye nabbi'na, n kibaari, bi ta'wilihi, n na siiboo fasaroo la, inna naraka, ntelu ŋa ite je minal muhsinina, kuu ɲimmaa kelaa le mu ite. Janniŋ a ka i la siiboo fasari foloo, a ye i kawandi le foloo. Qala a ko i ye ko, la ya'tikuma ta'amun, ko ali ye a loŋ ko domori buka naa ali fuloo kaŋ jaŋ. Turzaqanihi, ka ali harijee domoroo miŋ na, illa nabba'tukuma, fo ŋa ali kibaari bi ta'wilihi, domoroo fasoŋ. Niŋ somondaa mu janniŋ daasoomoo ka naa, suutoo a ka a fo i ye siniŋ somondaa ɲiŋ daasooma kaari ne bi naa. Niŋ fanoo keta somondaa ye daasoomoo la. Janniŋ kontoŋ ka naa, somondaa fanaŋ si a fo bii kontoŋ biriŋ marisee taalaalu fo maŋ taa marisee to foloo. Sookoyi si kuwo ke, sookoyi si a tabi, sookoyi si a samba naŋ itelu kaŋ, a ka a fo i ye bii i be ɲiŋ ne tabi la kontoŋ. Kontoŋ fanaŋ niŋ wo naata janniŋ siimaŋo ka naa, a ka a fo i ye siimaŋo ɲiŋ ne bi naa. Aduŋ niŋ a ye miŋ fo wo le ka naa. A ko i ye wo le la ko ali ye a loŋ ko domori buka naa ali fuloo kaŋ jaŋ, i ka ali harijee miŋ na. Illa nabba'tukuma, fo ŋa ali kibaari, bi ta'wilihi, domoroo ɲiŋ kotoo la, qabla an ya'tiyakuma, janniŋ domoroo ka naa ali fuloo kaŋ. I ko a ye haa. A ko zalikuma, ali fuloo la wo keɲaa mu jee ti, mimma allamani rabbi, wo le mu feŋo ti Maariyo ye n londi a la. Inni taraktu millata qawmin, nte ŋa moolu le la siloo tu jee. La yu'minuna billahi, minnu maŋ laa Ala la. Nte ŋa moolu le la siloo tu jee, minnu maŋ laa Ala la. Haa, Qur'aanoo be diyaamu la de. Yusufa be koyi la, a ko i ye ko, inni taraktu, nte ŋa tuujeroo ke millata qawmin, moolu le la siloo la. Moolu minnu ye a loŋ ne ko la yu'minu billahi, maŋ laa Ala la, wa hum, wo moolu bil akhirati, laakira fanaŋ, hum kafiruna, i be balandiŋ laakira baluwo la le. I ko a ye haa, ŋa a je ko ɲiŋ kaafiriyaa diinoo be duniyaa, n si a tento jaŋ, ite daa ti jee. A ko i ye wattaba'tu, nte ka bula, Nte bulata millata abaiya, n faamaaɲolu le la siloo nooma, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Ko ka a yitandi ko, moo, niŋ i ye i faamaa tara misilimeyaa diinoo kaŋ, i si a fo noo le ko ŋa n na keebaa tara ɲiŋ kaŋ, n be bula la n na keebaa le nooma. Kaatu Yusufu le nte a ye a fo. Ate si a noo a ka a fo ko haa, nte te bula la kaafiriyaa siloo nooma, nte be Ala dammaa ne batu la. A ye Ala fo, kaatu a ye Ala loŋ ne. Bari a ko ɲiŋ ne ko wattaba'tu millata abaiya. Nte bulata n faamaaɲolu le la siloo nooma. Ibrahima, muŋ keta Ibrahima ti, aduŋ Ibrahima maŋ a wuluu de. Ibrahima, wo le ye Isiyaka wuluu, wo Isiyaka wo le ye Yakuba wuluu, Yakuba ye ate wuluu. Saayiŋ wolu wuluulaalu le mu, wo le ye a tinna a ko nte bulata wuluulaalu le la siloo nooma. Ma kana lana, a maŋ ke ntelu ye, an nushrika billahi min shay'in, n maŋ ke niŋ ŋa fula le kafu Ala ma. Zalika, wo mu jete, min fadlillah, wo mu Ala la fisamanteyaa ti, alayna, n kaŋ, wa ala nnasi, aniŋ moolu kaŋ. Walakin aksara nnasi, bari moolu fembaa, la yashkuruna, i buka Ala tentu. Saayiŋ a naata i la siiboo fasari. A ko i ye ko ya sahibayi sijini, atelu n kafuɲoolu kasoo kono jaŋ. I kafuta kasoo le kono. A ko i ye a arbabun mutafarriquna. A fo ɲiŋ batu feŋolu munnu ye a loŋ ko i be janjandiŋ, moolu be batu la, batu feŋ fasoŋ fasoŋ batu la. Khayrun, wolu le fesiyaata baŋ, amillahu, walla fo Ala fesiyaata, alwahidul qahharu, mansa kiliŋ katamalaa mansoo. Ma ta'buduna, ali buka feŋ feŋ batu, min duni, Ala tanoo to, illa asma'an, fo too kenseŋolu, sammaytumuha, ali faŋolu ye miŋ too laa, antum wa aba'ukum, aniŋ ali faamaaɲolu, ma anzalallahu biha, Ala maŋ a jindi wo to, min sultanin, daliila kiliŋ. Inil hukmu illa lillah. A ko ali la kiitiyo te moo bulu fo Ala. Amara, Ala duŋ ye yaamaroo ke, alla ta'budu, ali kana feŋ feŋ batu, illa iyyahu, fo ate Ala. Zalika dinul qayyim, wo lemu diina tilindiŋo ti, walakin, bari, aksara nnasi, moolu fembaa, la ya'lamuna, i maŋ wo loŋ. A naata a fo ya sahibayi sijini, atelu n kafuɲoolu kasoo kono, amma ahadukuma, ali fuloo doo kiliŋ, wo lemu mujrimu ti, fa yasqi rabbahu khamran, wo be dolo bitoo, wo lemu mansa baa ti a la dolo bitoo la. Wa amma al-akhara, ko bari doo, fa yuslabu, i be wo pempeŋ na le, fa ta'kulu tayru, kunoolu be domoroo ke la, min ra'sihi, a kunkewo na. Wo ko nte faŋo maŋ siiboo, a fo astagfirullah. Yusufa ko i ye qudiyal amru, kiitiyo banta. Ŋa a fo ɲaamiŋ a be ke la wo ɲaama, allazi fihi tastaftiyani, ali fuloo taata ali ka ɲininkaa miŋ na. Allahu akbar. Wa qala lillazi, Yusufa ko moo ye, zanna, a faŋo jikita, a la siiboo koyindoo to, annahu, ko ɲiŋ doo de wo lemu mujrimu ti, najin, ko be kaŋ i la kiitiyo to, be kana la le. Minhuma, wo moo fuloo kono. Wo niŋ ba Yusufa teema. A ko a ye, azkurni, i si n na kuwo finkoŋ, walla i si danteeroo ke, inda rabbika, i la mansakewo fee jee. Haa, kaatu n meeta jaŋ ne. Ate le nte tara kasoo kono jaŋ, aduŋ i ko nte ye ɲiŋ hiina. Hiina duŋ ka naa tiloo la, ka naa karoo la, ka naa saŋo la, ka naa jamaanoo la. Saayiŋ m maŋ a loŋ waati jumaa lemu. Ate waatoo muŋ dii nte la, nte ɲanta funta jaŋ. Bari niŋ i futata dukara, i si a fo a ye fo a ɲinata n na le baŋ. Fa yuslabu, i ye a moyi, yoo, biriŋ wo a ye a fo i ye, a ye a faŋ fo i ye, fa ansahu seytaanu, seytaani ye a ɲinandi, ɲiŋ hu ɲiŋ damiiroo, a damiiroo moolu ye ɲoo ali je. Doolu ko komi mansa ye, Yusufa ye ɲiŋ mujrimu, a ye wo le samba laa mansa kaŋ. Baa a faŋo ye a loŋ ko, niŋ kiitiyo ke le mansa be wo taa la ka a ke a la dolo sumannaa ti. Yoo, baawo kiitiyo ɲiŋ biriŋ i naata i samba tribunal i ye kiitindi, i ko i ye saayiŋ muŋ ne ye a tinna mansa la wo domoroo loŋ, ali ko a kana domo. Mujrimu, ite ko a kana domo. Muŋ ne ye a tinna i ko a kana domo? A ko tooɲaa tooɲaa booroo le keta m bulu jee. Bari ŋa miira m maŋ lafi a ye faa, wo le ye a tinna n naata a fo a kana domo. I ko a ye saayiŋ, ba Yusufa, muŋ ne ye a tinna ite maŋ a fo ite be deeriŋ? A munta ite lafita a ye faa, kiitiyo ite munta la, ite wo moo faalaa ti, i ye ate faa, i ye a pempeŋ. Saayiŋ a faŋo ye a loŋ ko niŋ kiitiyo keta doroŋ ɲiŋ doo be kana, wo lemu mujrimu ti, a ko i dukara niŋ i futata ite be tara mansa la dolo sumaŋo la. Ite be naki la mansa la. Bari niŋ i futata i si n na kuwo kacaa a ye. Kaatu a ko n ɲiŋ ne ko i si tara jaŋ fo janniŋ waati. Waatoo duŋ ka naa montoroo la le, montoroo waati kiliŋ, tili kiliŋ, lookuŋ kiliŋ, kari kiliŋ, sanji kiliŋ, jamaanoo. M maŋ a loŋ waati jumaa le munta nte kaŋ. Saayiŋ biriŋ wo futata jee, puccu pacca mansakundaa, fa ansahu seytaan, seytaani ye a ɲinandi, zikra rabbihi, ka Yusufa la kuwo kacaa a la mansakewo ye. Falabisa, saatee bota, mansa be ɲina Yusufa la, Kaatu mansa kewo ɲiŋ wo faata le fo saa mansa kee doo siita jee. Falabisa, Yusufa naata tu fi sijini, kasoo kono, bid'a sinina, fo sanji kotendoo kotoke. Wo loŋ bid'a ɲiŋ, a dubuleta kotoke, a ye sanji 7 ke jee, a naata kontinee jee fo sanji 7. Doolu ko ɲiŋ, Alkuraanoo ka a fo wo le la ko, fa ansahu seytaanu zikra rabbihi, seytaani ye a ɲinandi, a maŋ Ala too fenkoŋ. A naata faayida to, ruwiya ye a fila anna Jibril, ko Jibrilu jaa ila Yusufa, a naata Yusufa kaŋ, wa huwa fi sijni, wo tembo Yusufa be kasoo kono, mutaaban lahu, ka Yusufa dooyaa. Fa qala lahu, a ko a ye, ya Yusufa, ite Yusufa, man khallasaka, jumaa le ye i kanandi, minal qatli min aydi ikhwatika, jumaa le ye i kanandi i faadiŋolu bulu fo i maŋ i faa? Qala, a ko Allahu taala, Ala le ye n kanandi. Qala, a ko a ye, faman akhrajaka minal jubbi, jumaa le ye i kanandi koloŋ kono, i maŋ n faa jee? Qala, a ko Allahu taala. Jibril le be a ɲininkaa to de, ate Yusufa. Qala, a ko a ye, faman ya'simuka minal fahishati, jumaa le ye i tanka jeenoo ma, biriŋ musoo hambita i kamma, i fanaŋ hambita a kamma? A dammaŋ be buŋ kono jee. Haa, muŋ ne ye a tinna a maŋ ke? Jumaa le ye a tinna a maŋ ke? Qala, a ko a ye Allahu taala, Ala le ye burhanoo yitandi n na, wo le ye a tinna a maŋ ke. Qala, a ko a ye saayiŋ, faman sarafa anka kaydun nisa'i, jumaa le ye i kanandi musoolu la feeroo ma biriŋ i ye i faŋ nama i la kuwo la? Qala, a ko Yusufa, a ko Jibril, Allahu taala wo le ye n kanandi. Qala, a ko a ye saayiŋ, fa kayfa tarak, i ye jumaa le fanaŋ daani, i ko a ye ko rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani? I ko jumaa le ko n lafita ŋa tara kasoo to? A ko a ye Ala. A ko a ye saayiŋ, fa kayfa tarakta rabbaka, muŋ ne ye a tinna i ye i Maariyo tu jee, i maŋ a fo Ala ye n bondi kasoo kono, kasoo ye n fasi le? Falam tas'alhu, i maŋ Ala daani, wa wasaqta bi makhluqi, ka taa i dalawasi i ɲoŋ daafeŋo ye. A ye a tara kuu te noo i teema. Qala, a ko, ya rabbi, kalimatun zallat minni. Haa, kumoo fele muŋ ye a loŋ ko n boyita jee. As'aluka, n be i daani la, ya ilaha Ibrahim wa ali wa sheikh Yaquba alayhi salam, an tarhamni. Fa qala lahu Jibrilu, fa inna uqubataka an talbisa fi sijni bid'a sinina. A ko a ye diyaamu ti i ye maana nirite niŋ Ala teema, i ye waatoo muŋ ke jee, i be wo ɲoŋ ke la jee koteke. Wo le mu foloo foloo sanji 7 ke, a naata sanji 7 ke jee koteke. Kumoo suteyandoo kamma doroŋ moo si moo noo jee. Baadiŋolu, ali ye a moyi le, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi rabbil alamina, hadamadiŋo kana hakiloo bondi Ala kaŋ, hadamadiŋo kana jikilate, fo i ye ɲina Mansa Talla la. Koleyaa wo koleyaa niŋ i ye a je doroŋ, a bee ka i se a loŋ Mansa Talla la le kaŋ, inshallahu rabbi, koleyaa kuu kiliŋ buka tu, mashallah. Yusufa, alhamdulillahi rabbil alamina, moo wo moo ye a ke référence ti, i be kana la Muhammad Al Amin Saama la kacaa kono. Donc, baadiŋolu, alhamdulillah, kacaa be diyaariŋ, mashallah, ali be kumoo moyi la jaŋ ne bii miŋ ye a loŋ ko a warariŋ baake. Tembo miŋ na, ali niŋ n na ɲiŋ bii jiinindiŋ kendoo, mashallah, saatee buuɲaariŋ, saatee horoma baa, ali niŋ a janjunta waatoo miŋ na Mandiŋ Kaaba kafoo kono. Hani ka bii, ali ka Alhaji Sose le lamoyi, aniŋ Muhammad Lamin Sama, Yusufa, alhamdulillah, a la muruwo kasoo to tuŋ fanaŋ, muŋ ne ye a tinna, joŋ buka tambi boyoo la, waatoo miŋ na a boyita. Mashallah, hani ka bii, kacaa ye continuer ŋa a lamoyi. Ŋa kuluu ɲoo ŋa tanno. Kumoo bee be moyi la jaŋ ne bii, inshallahu rabbi. Ala barka. Wa qala al maliku, mansakewo saabi jee, wo doo ɲinata. Saa Yusufa la kasoo kono a naata tu jee foloo fo sanji 7 koteke. Ɲiŋ mansakee doo muŋ keta Rayanu ti. Haa, baawo Walid, wo le be kuloo koolo Yusufa soroŋ kasoo kono fo a faata. A dimmaa Rayanu saayita jee, Yusufa faŋo miŋ a pareeta waatoo miŋ na a la wo dindimmaa, aniŋ Rayanu le mu tembeŋ fee kiliŋ ti. Wo Rayanu, wo le naata saayi faamaa la kuloo kaŋ, a naata a je siiboo kono. A loota palee jimbaŋo na, a ye a ɲaa tiliŋ baa la, samaa keta baa faata. Biriŋ baa faata, baa faa ɲiŋ naata jaa kas. A to je poto poto. A naata a je ɲiŋ nistuura mendiŋo ka funti naŋ bankoo potoo kono. I be kinkoo waliŋ na, i be sali la kinkoo to. I niŋ a mula futa kinkoo ma kote ka taata ɲiŋ nisi jaara doolu fanaŋ je. Nisi nunkuru 7 miŋ na, nisi jaara 7 fanaŋ miŋ na benta. Nisi jamaalu ka i daa yele fo i karoo ka kuma, i ka nunkumaalu kunuŋ. A ye wolu juubee fo i ye wolu baŋ kunuŋ na, wo ye a kabakuyaa. A naata kinkoo je, baliŋ kiliŋo to, samaa keta, ɲoo jaara 7 be looriŋ, wolu bee be koyaariŋ niŋ jamboo niŋ soroŋ. A naata ɲoo jaara 7 fanaŋ je, jiyo keta bankoo be ɲikindiŋ, wolu maŋ soroŋ, wolu bee be jaariŋ wo ɲaama. A barata siiboo kono. A ye sooninke mooroo ɲininkaa niŋ jabaa kosilaalu niŋ yiri suluu boyilaalu niŋ koroŋ fayilaalu. ke ɲininkaa ɲiŋ siiboo koto la, moo i bee ko i maŋ siiboo koto loŋ. Saayiŋ Yusufa nene moolu la siiboo fasari kasoo kono, wo le hakkiloo naata bula Yusufa la, a ko i ye, n hakkiloo bulata moo doolu be kasoo kono, niŋ ali ye n ke, niŋ n naata n be siiboo fasari la ali ye. N be tenteŋ na mansakewo la siiboo la. Wa qala al maliku, mansakewo ko, inni, a ko moolu ye, Ala batu faalu, bankoo alifaalu, sooninke mooroo niŋ kuruŋ fayilaa niŋ jabaa kosilaa niŋ yiri suluu boyilaalu. A ko i ye dindiŋo ne mu, mansakee dindiŋo ne mu, kaatu ate siita faamaa noo to, a ye wo siyo muŋ ke doroŋ, aniŋ ɲiŋ siiboo wulita wo waatoo kono. A ko, inni ara sab'a bakaratin simanin. Nte ŋa nisi ninkuruŋ worowula le je. Ya'kuluhunna, a be wo worowuloolu kunuŋ na, ka i domo ka i kunuŋ. Sab'un ijafun, jaaramaa worowula. Wo koolaa koteke wa sab'a sumbulatin khudrin, ɲoo juu kutoo worowula ŋa wo fanaŋ je. Wa ukhra yabisatin, n naata worowula doo fanaŋ je, wo bee be jaariŋ. Ɲiŋ worowuloolu la kuwo ye n jaakaliyaa, worowula fuloolu. A ko, ya ayyuha al mala'u, atelu kafoo moolu, aftuni, ali m maakoyi jaabiroo to, fi ru'ya, n na ɲiŋ siiboo. In kuntum, sarti niŋ a ye a tara atelu, li ru'ya ta'buruna, ali ka siiboo koyindi. Wolu ye a ɲininkaa saayiŋ, kankaalu, i ko adghasu ahlamin, ɲiŋ mu siiboo ɲaamiriŋo ti. Wa ma nahnu, ntelu maŋ ke, bi ta'wilil ahlami bi alimina, siiboo miŋ ɲaamiɲoota m maŋ ke a lonnaa ti. Baawo moo bi jee muŋ keta mujlibu ti. Wo nene siiboo taa le ko a be mansayee doolu bitoo la, Yusufa ko a be muru la mansayee doolu bitoo la le. Wo hakkiloo bulata ko moo be kasoo kono, niŋ a ye miŋ fo wo le ka ke. Wa qala allazi, moo ko, naja, muŋ kanata, minhuma, wo moo fuloolu to, wo le mujlibu ti. Wa dhakkara ba'da ummatin, a ye miira waatindiŋ, temboo miŋ na a be kasoo kono, moo nene siiboo fasari a ye, a be wo le kono bii. A ko mansayee, ana unabbi'ukum bi ta'wilihi. Nte be ali kibaari la saayiŋ ɲiŋ siiboo fasaroo la. I ko a ye a fo, a ko hani, fa arsiluni, ali n kii foloo ŋa taa moo kaŋ wo be a koyindi la m ma. A taata kasi bundaa la, a ko Yusuf ayyuha siddiqu. Yusufa, ite tooɲaamoo, aftina, a koyindi m ma, fi sab'i bakaratin simanin, nisi ninkuruŋ worowula niŋ muŋ ye wo je, ya'kuluhunna sab'un ijafun, jaaramaa worowula be a kunuŋ na. Wa sab'i sumbulatin khudrin, ɲoo juu kuta worowula niŋ muŋ ye a je, wa ukhra yabisatin, n naata jaaramaa worowula fanaŋ je koteke siiboo kono. A fo, la'alli, tumandoo, arji'u, niŋ n muruta, ila nnasi, moolu kaŋ, la'allahum ya'lamuna, fo i se a loŋ. Qala, Yusufa ko, tazra'una sab'a sinina da'aban. Ali be senoo ke la soobeyaa ɲaama sanji 7. Ali ye seeloo see, ali ka daamiŋ dookuwo la balindaa kotoolu, ali be seeloo kafu la de. Ali ye dookuwo warandi kendeke. Fama hasadtum, niŋ ali ye miŋ kati, fazaruhu, ali be a tu la, fi sumbulihi, a kaloo daa le. Ali ye maajoo tu a falankoo daa, ali ye ɲoo tu a tinsoo daa, ali ye maaloo tu a tinsoo daa, ali ye a ke buntuunu kono, illa qalilan mimma ta'kuluna. Niŋ a maŋ ke domondiŋ ti ali buka muŋ domo, ali ka a sumaŋ jindi. Keebaalu ye buntuŋ bondi wo le to. A ko i ye kaatuŋ, ɲiŋ sanji 7 niŋ ali ye wo bee dookuu soobeyaa ɲaama, niŋ ali ye muŋ soto, ali ye a ke wo ɲaama, ali kana ɲoo kese maa ke bootoo kono, ali ye a maali kese maa ke bootoo kono, ali ko musoo le saayiŋ ka bii, ali ye a fayi kareeroo kono ŋa a domo. Niŋ ali ye wo ke, haa, summa ya'ti min ba'di zalika sab'un shidadun. Ɲiŋ sanji 7 koolaa, sanji 7 doo miŋ na, wo be koleyaa la, niŋ i ye muŋ fii a te baraka la. I ye muŋ fii nuŋ, i barakata, niŋ i ye wo bee domo, saayiŋ niŋ i naata muru fii maŋ baraka, konkoo be duŋ na saatewo kono. A ko niŋ ali ye a muta kuŋ, ɲiŋ sanji 7 muŋ ye a loŋ ko ali ye dookuwo ke a la a barakata, ali ye muŋ soto jee, niŋ ali ye a muta ko ali maŋ tula a la, sanji 7 doo niŋ wo naata koleyaa kono, ya'kulna ma qaddamtum lahunna. Ali si domoroo ke feŋo na, ali ye muŋ tambindi. Haa, wo le mu saayiŋ ali ye économie, a ye ke karandi économie la. Haa, ɲiŋ sooroo nafaa warata de. Saayiŋ Yusufa la bundaa futa daamiŋ ka moo karandi économie la, baluwo la fannaa la. Haa, a ye diinoo maa, a ye baluwo maa. Saayiŋ bente muŋ to baluwo la dookuwo be wo le la. Muŋ si a tinna konkoo kana duŋ bankoo kaŋ. A ko i ye ko, sanji 7 kolemaanoo naata. A ye a tara sanji 7 foloo muŋ naata, ali ye dookuwo ke wo la soobeyaa kono, niŋ ali ye muŋ soto, ali ye a muta kuwo to. Ɲiŋ sanji 7 kolemaa, wo le be ali bondi la a kono. Illa qalilan, fo domondiŋ, mimma tuhsinuna, ali be muŋ ke la turoo ti ka dookuu. A ko i ye koteke summa ya'ti, wo koolaa miŋ naata, min ba'di zalika, Ɲiŋ sanji 7 koolaa, ɲiŋ sanji 7 koleŋ koolaa, amun, sando miŋ na, fihi yughasu nnasu, moolu be jiyo soto la. Wa fihi ya'siruna, moolu be yankitaroo ke la wo fanaŋ na. Haa. Wa qala al malaku, a ko wo fanaŋ moolu be sotoo ke la a la, moolu be dookuwo ke la. Kaatuŋ wo be a tara sanji 7 foloo muŋ tambita, samaa be ke la, aduŋ niŋ i ye muŋ faa a si faliŋ, niŋ muŋ falinta a si baraka. Wo koolaa sanji 7 doo miŋ na samaa te baraka la. A buka taa la fo karoo ye bo i maŋ samaa je a keta. A si lafi kari fuloo si la samaa maŋ ke, wo be taa la fo sanji 7 kono. Wo koolaa saayiŋ samaa doo miŋ na a bula la sanji 7 ɲiŋ nooma, wo samaa be ke la, fiifeŋolu be soto la, be yankitaroo ke la. Summa, wo koolaa, ya'ti min ba'di zalika, a ka a fo lamina wo sanji 7 kolemaa koolaa, amun, sando miŋ na wo saŋ yughasu nnas, moolu be jiyo soto la, wa fihi, wo to, ya'siruna, moolu be yankitaroo ke la. Wa qala al muluku, mansakewo ko a la kiilaa, biriŋ Yusufa ye a fo kiilaa ye, kiilaa fanaŋ taata wo fo mansakewo ye. Wa qala al maliku, mansakewo ko, ɲiŋ be ke la muŋ ti, i'tuni bihi, ali Yusufa faŋo sama naŋ, a kana ke ko a fo ye a fo n ɲe. Biriŋ wo muruta Yusufa kaŋ, falamma ja'ahu rasulu, biriŋ kiilaa muruta Yusufa kaŋ, a ko a ye mansakewo, ŋa a fo a ye na, bari a ko i faŋo ye taa. Qala, Yusufa ye i miira, Jibrilu ye a dooyaa mansa la kuwo la le, ka a fo ko muŋ ne ye a tinna i lafita bo la kasoo kono, i maŋ Ala daani fo i be a fo la moo ye. A ko mansa ye ko ali ye m muta wandi porobolemoo le kaŋ jaŋ, siiboo fasaroo dammaŋ te n funti la jaŋ fo niŋ kiitiyo teeta. A ko irji ila rabbika, muru mansakewo kaŋ, fas'alhu, a ye ɲininkaaroo ke, ma balu niswati, muŋ ne mu musoolu la kuwo ti, allati, musoolu miŋ, qatta'na aydiyahunna, i buloo kuntuŋ na kuwo la, fo i ye n soroŋ. Inna rabbi bi kaydihinna alimu, m Maariyo de, musoolu la feeroo a ye a loŋ ne. Est-ce que niŋ n funtita sini, musoolu i be fata la m ma le baŋ, ŋa fata i ma? Kewolu, minnu ye a loŋ ko wolu le taa mu i la musoo ti, donc moo te naa ntoo kuyaa la a la musoo la kuwo to, kaatu m maŋ kuu ke. A ko, mansa fanaŋ ye musoolu kumandi, a ye Yusufa kumandi, i taata beŋ tribunal pour ka kiiti Yusufa niŋ musoolu teema. Saa wo tembo, wo keebaalu banta le, kutee fiiru muŋ ye Yusufa saŋ, wo faata. Rayanu fanaŋ muŋ ye a soroŋ kasoo kono, wo tembo Rayanu wo le mu peresidaŋ baa fanaŋ ti. Wo Rayanu fanaŋ, Al Walidu fanaŋ faata fo saa dimmaa Rayanu sayita a noo to. Yoo, saayiŋ kutee fiiri wo le mu generaloo ti. Bankoo mansakundaa ate be marariŋ bankoo la, bari peresidaŋ faŋo kuloo, peresidaŋo be kuloo kaŋ, bari generaloo wo le be looriŋ kuwolu kunna. Biriŋ kelediŋolu la ɲaatonkayaa, saayiŋ niŋ kuu mu, wolu keebaalu wolu banta le, ɲiŋ mansakee keebaalu banta. Saayiŋ Rayanu le bi jee, wo Rayanu diŋ niŋ Yusufa mu tembeŋ fewo ti. Saayiŋ aloo Rayanu wo le ye musoolu kumandi pour ka beŋ tribunal, wo tembo Jalika keemaa wo banta. Allahu akbar. Haa. Saayiŋ, ate wo siiboo, mansa ye wo siiboo muŋ ke, moo maŋ a fasaroo loŋ niŋ a maŋ ke Yusufa ti. Santonkoolu, wo sanji 7 muŋ Yusufa ye mansakundaa yaamari pour ɲanta dookuwo ke la, sanji 7 kono, ka dookuwo ke faŋ-faŋ fo sotoo si ke. Kaatu sanji 7 doo le miŋ na, niŋ a maŋ feŋ tara miŋ bulu, bankoo ekonomiyo to, konkoo be duŋ na le. Santonkoolu wolu maŋ naa wo senoo ke kaatu i maŋ siiboo ɲiŋ moyi, i maŋ siiboo je, i maŋ fasaroo fanaŋ, i maŋ a loŋ. Moo maŋ a fo i ye. Hani Yusufa niŋ i maŋ naa a fo a ye, a te a loŋ na. Yoo, biti ye a je. Santonkoolu wolu fanaŋ maŋ naa dookuwo ke wo ɲaama fo saayiŋ konkoo dunta jee. Bari kapitaaloo to biriŋ Yusufa ye siiboo fasari, wo naata dookuwo ke, saayiŋ konkoo maŋ duŋ kapitaaloo kono. Saayiŋ niŋ kuu mu santonkoolu, niŋ kodoo be muŋ bulu, i ka taa kapitaaloo to ko, hee, bari ɲiŋ Misira, wolu fele ye baluwo soto. I ka a miira i ye a loŋ ko konkoo be naa to. Ɲiŋ tembe domoroo be wo to, i te baŋ na domo la. Saayiŋ niŋ kodoo be muŋ bulu, i ka taa wo to, i ka taa domoroo saŋ. I ye Yusufa kumandi tribunal niŋ musoolu teema pour ka diyaamu. Haa. Qala, mansa ko musoolu ye, ma khatbukunna, muŋ ne mu atelu la kuwo ti, ali si miŋ fo noo. Idh rawattunna Yusufa, biriŋ ali ye Yusufa kili ali faŋ kamma, an nafsihi, ka bo Yusufa la kuwo to. Qulna, musoolu ko, hasha lillah. I ko biriŋ ntelu ŋa a je, n ko le ko seneyaa be Ala ye. Bari, ma alimna alayhi min su', n maŋ Yusufa niŋ kuu jawoo loŋ. A nene maŋ i dante n ɲe de. N ko n maŋ a loŋ faŋ, diyaamu faŋo nene maŋ duŋ n niŋ a teema, ŋa a je jee le doroŋ n kabarita mansa la mitaa ma. Biriŋ wo musoolu munnu ye i faŋ nama, wolu ye wo fo. Qalat imra'atul aziz, mansakewo la musoo muŋ keta Jalika ti. Wo ko al-ana hashashal haqq, bii loŋ tooɲaa be koyi la. A ko ana rawadtuhu an nafsihi, nte le ŋa Yusufa kili n faŋ kamma. Nte le mu de, wa innahu, Yusufa, lamina sadiqina, a be tooɲaa la. Yusufa biriŋ wo kuwo keta ko ذلك, wo mu ɲiŋ ne ti, ليعلم أني, fo moolu si a loŋ ko nte, لم أخنه بالغيب, n maŋ i keemaa ɲolu jamfa i kooma ka a fo ko ŋa n ɲaa lowandi musoo kaŋ, keemaa maŋ a loŋ ko n niŋ a la musoo ka tuluŋ. Nte maŋ ke wo ti. N maŋ wo ke faŋ. وأن الله, ko ka a yitandi ko i keemaa ka taa dookuwo la, nte m be suwo kono, n ka n ɲaa tiliŋ i keemaa ɲolu la, hani, n lafita wo ye koyi. وأن الله, ko Ala, لا يهدي كيد الخائنين، كيد الخائنين, ate jamfantewo, ate a la feeroo, a te a kandandi la fo luŋo ye soto a waaɲaa le. N lafita wo le ye koyi. Kaatuŋ وما أبرئ نفسي, nte te n niyo tanka la. N te n niyo bali la kuu jawu kewo la, kaatu إن النفس, niyo, لأمارة بالسوء, niyo ka moo yaamari kuu jawu kewo la. إلا ما رحم ربي, fo n Maariyo neemata miŋ ma. إن ربي, n Maariyo, غفور, kafarilaa le mu a ti, moo ye miŋ tuubita, niŋ i faata tuuboo ko, رحيم, neema mu. Biriŋ saayiŋ terminal Yusufa kaɲeeta kiitiyo la, musoolu le ye a koyi. وقال الملك, mansakewo ko Yusufa ye, a ko saayiŋ, ائتوني به, ali Yusufa faŋo bula m bulu saayiŋ. أستخلصه لنفسي, ŋa a suwandi n faŋo ye, n faŋo ŋa a muta, ŋa a juubee, m be a la kuwo ke la ɲaadii. Kaatu ɲiŋ na kuwo be daamiŋ seneyaata laasi. فلما كلمه, biriŋ Yusufa futata mansa ma palee kono, Yusufa ye a kontoŋ Arabi kaŋo la. A ko Yusufa, ite ka muŋ kaŋ ne fo teŋ? Yusufa ko a ye n ka Arabi kaŋo fo. Yusufa ye Ambaraniya kaŋo fanaŋ fo a ye kotenke, a ye a kontoŋ, a ko a ye i ka muŋ kaŋ ne fo teŋ? A ko n ka Ambaraniya kaŋo ne fo. A ye a tara wo mansakewo kaŋ worowula ye wo le moyi. Bari Yusufa ye kaŋ wo kaŋ niŋ a ye a ɲininkaa la, niŋ Yusufa ye wo fo a ka Yusufa jaabi a la. قال, a ko Yusufa ye, إنك اليوم, ite saayiŋ bii, لدينا, i be tara la n fee jaŋ ne, مكين, ka sabati jaŋ, أمين, i be tara laamaaniyaariŋ jaŋ ne saayiŋ. Banta. قال, Yusufa ko mansakewo ye, doolu ko a ye sanji kiliŋ ne ke jee. A naata a fo mansakewo ye, اجعلني, wo sanji worowuloo kono, a be dookuwo ke la sanji worowuloo miŋ kono, saayiŋ ka baluwo kensuŋ. A ko a ye n ke على خزائن الأرض, bankoo ministre financier o si n ke wo ti. Wala si n ke bankoo baluwo, ŋa tara kuwo kunna ɲiŋ saaboo la, ŋa kanta ka bo a la tiɲaa dulaa to ka taa a la dadaa dulaa to. إني حفيظ, nte ŋa wo tanka le, عليم fanaŋ, ŋa a loŋ ne fanaŋ. وكذلك, a be tenteŋ ne ɲaama, مكنا ليوسف, Ala ko ŋa Yusufa sabatindi, في الأرض, bankoo kaŋ teŋ ne, يتبوأ منها, a be looroo ke la jee, حيث يشاء, daa wo daa diyaata a ye. A firinta bankoo kaŋ, ka koridaa ɲimmaalu loo fo a ye a fansuŋ siti i karikee bondi. نصيب برحمتنا من نشاء, Ala ko n ka moo le sotondi n na neemoo la ŋa a la miŋ ye. ولا نضيع, n te a bali la, أجر المحسنين, kuu ɲimmaa kelaa n te a bali la a la jooroo la. Saayiŋ wo sanji worowuloo kono ye wo dookuu la, a banta. Yusufa ye baluwo bee kensuŋ, a be a la kontoo to. Ate be ɲaatonkayaa la jee saayiŋ a la dookuu la. Santoŋ ko saayiŋ a be sanji worowula doo miŋ kono dookuu te keriŋ kaatuŋ samaa buka ke. Wo taata fo saayiŋ ka bo kapitaaloo ka taa fo santoo bee to. Santonkoolu le problemoo soto kaatu i ye miŋ dookuu sanji worowula doo kono, i ye wo baŋ domo la le. Ɲiŋ sanji worowula doo i ye muŋ fii a buka baraka. Saayiŋ kodoo be i bulu i ye a moyi ko Misira baluwo jiita jee. Baluwo fembaa be wo le to bii. Bari mansakundaa loŋ, i ko i be a waafili la. وجاء إخوة يوسف, Yusufa baadiŋolu naata. فدخلوا عليه, i dunta Yusufa kaŋ mankaseŋo to. فعرفهم, Yusufa ye i suutee, وهم, itelu, له, Yusufa, منكرون, i maŋ a suutee. Fo i ye kodoo bondi ye a dii Yusufa la. Yusufa ye i la baluwo sumaŋ. ولما جهزهم, biriŋ a ye i birandi, بجهازهم, i la birandiri feŋo la, قال, a ko i ye ko, ائتوني, a ko i ye, ائتوني بأخ لكم. Ali naatindiri ke n ɲe ali baadiŋo la, من أبيكم, ali niŋ miŋ denta faa la. ألا ترون, fo ali maŋ je, أني أوفي الكيل, n ka pootoo fandi ɲaamiŋ, i ko a ye ŋa a je le. A ko i ye, وأنا خير المنزلين, nte le mu sumandirilaalu bee kayiramaa ti. Haa, i ko a ye bisimilla, n bi taa naa a minaa la. A ko i ye, فإن لم تأتوني به, niŋ ali niŋ a maŋ naa, فلا كيل لكم عندي, ali te sumandiroo soto la nte fee jaŋ duŋ, ولا تقربون, ali te sutiyaa la n na jaŋ. Ali bi taa bitikindiŋ, bari mankaseŋ baa to, moo bee ka bonifiisoo soto daamiŋ, i niŋ i la malankuŋ ka naa, jaŋ nte, ate te naa jaŋ. قالوا, i ko a ye, سنراود عنه أباه, m be a la kuwo ɲiniŋ na a faamaa bulu le. وإنا لفاعلون, ntelu ye miŋ fo m be wo ke la, m be feeroo ke la niŋ a ye naa. وقال لفتيانه, a ko a la dookuulaalu ye, Yusufa ko a la dookuulaalu ye, اجعلوا بضاعتهم, ali ɲiŋ na kodoo murundi, في رحالهم, i la dunoo kono. لعلهم, tumandoo, يعرفونها, fo i si i la kodoo je. إذا انقلبوا, niŋ i muruta, إلى أهلهم, i la dimbaalu kaŋ, لعلهم يرجعون, fo i si muru naŋ. Kaatuŋ saayiŋ konkoo muŋ be keeriŋ, santonkoo kodoo be a buloo kono. I ka a fo le bari kaari kodoo be i taa baluwo saŋ ne janniŋ a baŋ na jee. Taa i ye domoroo saŋ i ye a jurubi. Dimbaa tiyoo niŋ a ɲaa be domoroo la saayiŋ, bituŋ a fanaŋ ka haaɲi dimbaalu ɲaa le. Niŋ i la kodoo taata dimbaa kaŋ fo i si muru naŋ. Kaatuŋ kodoo niŋ wo be feŋ feŋ buloo kono, a buka sii. A ka taa domoroo saa le. فلما رجعوا, biriŋ i muruta, i niŋ i la dunoolu, إلى أبيهم, i faamaa kaŋ. قالوا, i ko a ye, يا أبانا, ye n faamaa, منع منا الكيل. I ye m bali sumandiroo la jee le de. I ko baawo nte niŋ dindiŋ ɲanta taa la sandirilaa doolu minnu ka taa, wo niŋ dindiŋo ka taa la, a ka dindiŋo so a la seleŋ kaŋ feŋ koto dunoo la. Ntelu keebaa dammaŋolu le ka taa. Saa ko fo ntelu fanaŋ kono dindiŋ ti jee, n ko a ye dindiŋo be jee, a ko niŋ m bi taa, n niŋ dindiŋo ye taa. فأرسل معنا أخانا, n baadiŋo bula n naa, a ye taa, نكتل, fo i si a sumaŋ. وإنا له لحافظون, m be kanta la dindiŋo ɲiŋ na kuwo la. قال يعقوب, a ko i ye ko, هل آمنكم, fo nte be laa la عليه, fo m be laa la atelu la عليه, Bunyamin la kuwo to, إلا كما, kolannoo ɲondo, أمنتم, laata ali la ɲaamiŋ, على أخيه, a baadiŋo kuwo to, من قبل, janniŋ m be i kasi. فالله, ali ka kantaroo miŋ fo, ali a tu jee, فالله خير حفظا, Ala loŋ kantarilaalu bee kayiramaa ti, وهو أرحم الراحمين, ate loŋ neemalaalu bee neemalaa ti. Hatta. ولما فتحوا متاعهم, biriŋ i ye i la dunoolu firiŋ, وجدوا بضاعتهم, i ye i la kodoo je, ردت إليهم, i ye a murundi i kaŋ. قالوا, i ko, يا أبانا, ite n faamaa wo, ما نبغي, saayiŋ ntelu ka muŋ ne ɲiniŋ? هذه بضاعتنا, n na kodoo fele, ردت إلينا, i ye a murundi n kaŋ. ونمير أهلنا, i ko ŋa n na dimbaalu balundi a la, ونحفظ أخانا, ŋa n baadiŋo tanka, ونزداد, fo a si lafa, كيل بعير, ɲonkomee dunoo kontoo la, ذلك كيل يسير, wo loŋ sumandiroo ti muŋ sooneyaata. Haa, keebaa ye a je tooɲaa tooɲaa, dimbaa tiyoo, wo ye feŋo sayi ko a ye noo kodoo taa. Sini wo kodoo fanaŋ be baluwo saŋ noo la a la. A ko tooɲaa la a waaɲi nte ma, fo n niŋ sariya kuu bi jee le, tooɲaa to ɲiŋ, sikka ti jee. قال, a ko i ye ko, bari saayiŋ, لن أرسله معكم, n te ɲiŋ bula la ali bulu muumee ke fo, حتى تؤتون موثقا, fo niŋ ali laahidi saba naŋ, من الله, laahidoo miŋ be bo la Ala bulu, ko لتأتونني به, ali be dindiŋo sama naŋ n kaŋ ne, إلا, fo niŋ i ye a je ali niŋ a maŋ naa, أن يحاط بكم, kuu mundi ye ali bee soto. فلما أتوه, biriŋ i dammaŋo ye ɲoo je ko, haa, saayiŋ i ye a loŋ m maŋ a fo ko Yusufa, ntelu le faŋo ko n faamaa ye ko batu n naata, bari n faŋo ye a loŋ ko niŋ n taata m be muŋ ke la ŋa wo loŋ ne. Bari ɲiŋ doo m bee ŋa a loŋ ne ko m maŋ tara kuu ke la a la. Ŋa taa ŋa a fo a ye niŋ a bi taa la, niŋ a ye naa, niŋ i maŋ a je i te n je la. فلما آتوه, biriŋ i naata i faamaa kaŋ, موثقهم, i la laahidoo ti. I ko a ye baa saayiŋ dindiŋ niŋ a ye taa, n naa a minaa la. Niŋ i maŋ a je i te n je la. قال يعقوب, a ko i ye, الله على ما نقول وكيل. Ala wo le mu seedoo ti n niŋ ali ye miŋ fo. I taata. Bari biriŋ i bi taa ɲaa wo ɲaa, وقال, a ko, يا بني, atelu n diŋolu, لا تدخلوا من باب واحد. Ali kana duŋ Misira bundaa baa kiliŋo na, moolu be faariŋ jee, i be ali fele la, ko keebaa kiliŋ diŋo le mu ɲinnu bee ti. وادخلوا من أبواب, ali duŋ bundaa la, متفرقة, minnu be janjandiŋ. Wo lemu ali janjaŋ, doolu ye taa bundaa doo, doolu ye taa bundaa doo la, ali taa beŋ manka sewo to. وما أغني عنكم, n te ali kanandi la de, من الله, Ala ma, من شيء, hani feŋ. N ka ɲiŋ miŋ fo ali ye, Ala la kiitiyo jonta tambinoo la. إن الحكم, la kiitiyo, إلا لله, wo te moo bulu fo Ala. عليه, wo Mansoo, توكلت, nte Yakuba be tuukariŋ wo le la. وعليه, kato Mansoo kaŋ, فليتوكل المتوكلون, tuukarilaalu be tuukariŋ wo le la. Baadiŋolu, m bee ŋa a moyi ɲoo ɲaa la le, alhamdulillah. Muhammad Al Amin Sama, kacaa diyaa, kacaa be lamoyoo be diyaariŋ, mashallah. Alhamdulillah, Mandinkoolu ka a fo meŋ ye, keebaa kumoo mu ninsi kotoo suboo le ti. Wallahi, kunoo buka tumbujoo duŋ a diŋo daa kono. Ɲiŋ kuu bee be keriŋ ɲaaɲarandiŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Annabillahi Yaqub, a ka a diŋolu rawaaye kuma le la, kumoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu i bee la saama nafaa ti. Baadiŋolu, ali kacaa lamoyi, kacaa loŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ a bota bii la, m maŋ a fo ali te naa ɲoŋ kacaa moyi la, bari a ɲoŋ te siyaa la. Muhammad Al Amin Sama, alhamdulillahi rabbil alamin. Duniyaa bee be i lamoyi la dans Mandinkaba, un groupe exceptionnel écouté dans tous les cinq continents du monde. Donc, baadiŋolu, alhamdulillahi rabbil alamin, kacaa ɲiŋ be continuer la, kacaa ɲiŋ be lamoyoo be diyaariŋ. M be tafsiroo le kono jaŋ, niŋ n na ɲiŋ lonnaa baa, n na ɲiŋ fahamulaa baa. Bijin bee be lamoyoo la, Gaabu bee be lamoyoo la, Senegal bee be lamoyoo la, Guinée bee be lamoyoo la, Gambia bee be lamoyoo la, inchallah. Donc, hani kabi, ŋa n na kuluu ɲori doroŋ, i niŋ Alaji Soose, dans Mandinkaba. Qur'aanoo ka a fo le, ولما دخلوا, biriŋ i dunta, من حيث, dulaa to, أمرهم أبوهم, i faamaa ye i yaamari a la ɲaamiŋ. I coomata bundaa baa la doroŋ i janjanta. I taata beŋ mankaseŋo to kaatuŋ, ما كان يغني عنهم, i faamaa maŋ ke naa sii kanandi, من الله, Ala ma, من شيء, hani feŋ, Ala wo be dulaa bee le to. Bari moolu maŋ tara siiriŋ dulaa bee to. Wo le ye a tinna a ko i si janjaŋ, i kana duŋ bundaa baa kiliŋ na moolu be bendiŋ daamiŋ. إلا حاجة في نفس يعقوب. Fo silaŋo de Yakuba ye miŋ soto a la dimbaa la kuwo to, قضاها, a kiitita wo le la. Moolu ɲaa, aniŋ moolu daa. وإنه, Yakuba de, لذو علم, lonnaa le mu. Yakuba silanta miŋ na, muŋ maŋ sila a la, i la kuu be i faŋ bulu, لما علمناه, Ala ko ŋa a londi miŋ na, wo londoo be a bulu le de. ولكن, bari, أكثر الناس, moolu sembaa, لا يعلمون, i maŋ wo loŋ. Moolu ye a miira fo moo bee kaaɲanta le. Haa, moo bee loŋ beteyaata, bari moo bee kaaɲoo maŋ koyi. Moo si sila de, i kana laa i faŋ na baake. Yakuba juubee, a ko a diŋolu ye ko ali duŋ bundaa la muŋ be janjaŋ na, ali kana duŋ bundaa kiliŋo. Ala de nte ali kanandi noo la wo ma, hani feŋ m maŋ kuu noo wo to. Ala be n na ali bee faa la ɲiŋ duniyaa kono. A be n na ali bee kuraŋ na ɲiŋ duniyaa kono. A be koleyaa laa la n na ali bee kaŋ ɲiŋ duniyaa kono. Bari moolu la koleyaa, ŋa yaamaroo soto wo to, niŋ ali bulata n na yaamaroo nooma, a be tanka la moolu la koleyaa. Hani a diŋ Yusufa dunta koleyaa miŋ kono, diŋolu le maŋ soŋ, bari a ye a je le. A ko i ye ko m maŋ lafi ŋa a bula ali bala naata. M maŋ laa. Allahu akbaru. ولما دخلوا على يوسف, i taata beŋ mankaseŋo to, biriŋ i dunta Yusufa kaŋ, آوى إليه أخاه, a ye a baadiŋo, a doomaa Buniyamina, a ye wo le nakindi a faŋ na. Biriŋ i naata foloo foloo, a ye i buuɲaa le. A ko, yoo, saayiŋ ali ali la ɲonkomoo bula, hani i ye samba tiya kaloo to aniŋ maali ɲaamoo to. Jawoo kay, lewo to jaŋ, domoroo te baŋ na jaŋ, sandiriŋ teŋ, m be wo la domoroo. Bii ali be laa la jaŋ ne, siniŋ ali be muru la, kaatu bii m be ali buuɲaa la le. A ye tabiroo ke, tabiroo ɲiŋ a ye a ke palaatoolu le kono. A ko moo fula, moo fula sii palaatoo kunna. Moo fula, moo fula palaatoo to. Haa. Baawo saayiŋ ɲiŋ moo naani doolu bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Moo fula doo bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Moo naani doo fanaŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Moo fula doo fanaŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Saayiŋ moo naanoolu bota baa kiliŋ faa kiliŋ, moo fula, moo fula siita booloo to. Ɲiŋ moo fula doo fanaŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, moo fula doo siita booloo to. Ɲiŋ moo naani doolu fanaŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, moo fula, moo fula doo siita booloo to. Saayiŋ Yusufa, wo fanaŋ niŋ a doomaa Buniyamini, moo fuloo bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Saayiŋ wo dammaŋ be itelu kono jee. I ko, saayiŋ ite dammaŋ noo, ite ye taa siyo maafaŋ, i ko m baa kiliŋ faa kiliŋ dammoo niŋ sii. Luntaŋo, dindiŋo. A faamaa, a faadiŋo fanaŋ, a baa kiliŋ faa kiliŋ ti jee. I ye a londi a fannoo fanaŋ to. Yusufa faŋo ɲaa la. Biriŋ i ye a teerindi, i ko ɲiŋ doo taa ke booloo kono, i ye a loŋ baamaa maŋ ɲiŋ doo wuluu. Allahu akbar. Yusufa ko a ye ko saayiŋ wo tumoo, batuwo fanaŋ kana taa je ko, wo kana taa a faŋ je ko, batu nte niŋ wo ye wo domo, nte niŋ a ye domoroo ke. Yusufa niŋ wo ye domoroo ke, wo be kumboo la. Yusufa ko bii a tita ali be laa la jaŋ ne. Suwo kuuta koteke, a ko baake a ye matalaa landi, matalaa fula, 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 a ko baa kiliŋ faa kiliŋ ye laa. Baa kiliŋ faa kiliŋ dammoo sawunta i taata i laa. Buniyamini be miniminiŋ ne ka, i ko m baa kiliŋ faa kiliŋ dammoo le, i ye a loŋ nte baamaa maŋ i wuluu. Taa wo maafaŋ ne, matalaa kiliŋ dii i la, i dammaa i taa i laa wo kaŋ. Yusufa ko wo tumoo a tu jee nte niŋ a ye laa. Wo luŋ Buniyamini niŋ Yusufa ye laa buŋo kono. Wo luŋ a ko a ye ko, أنا أخوك. Allahu akbar. آوى إليه أخاه. Saayiŋ ate niŋ a baadiŋo ye laa, a baadiŋo kumandi, a niŋ wo taata i laa la buŋ kono. Allahu akbar. قال, a ko a ye, إني, nte Yusufa, أنا أخوك. Nte le mu i baadiŋo ti. Wo le ye a tinna m fanaŋ ko baadiŋo ye laa. Ŋa a miira, i niŋ moo ye ite kono, i niŋ i ye laa, n te a ke la feŋ ti. N si i bula i niŋ i ye muru, bari i ye a je, n ko i ye baa kiliŋ faa kiliŋ ye laa, m be a juubee wo to fo i be londoo te i faŋ na baŋ, ko i dammaŋ ne mu. Kaatu niŋ m be baadiŋyaa niŋ m be a dadaa la, muŋ sutiyaata n na baake ŋa wo jamfandi, muŋ jamfata n na ŋa wo nakindi. Baadiŋyaa ka dadaa teŋ ne, niŋ m maŋ a ke wo ɲaama a be tiɲaa la. Aduŋ niŋ a tiɲaata moo te a dadaa la. Allahu akbar. Allahu akbar. Yoo, saayiŋ biriŋ wo keta, Yusufa, Buniyamini maŋ laa a la wo suutoo la. Fo a naata taamaseeroo, nabiyomayaa tampoo muŋ be a bala, a loodindimaa ka Buniyamini ye wo le ko, nte ɲiŋ ɲaa te i ti, ɲiŋ be m bala, ɲiŋ te i bala, fo wo ka kumboo. A ye wo le yitandi a la, a ko a ye ko i ye a je. A ko a ye ite le mu Yusufa ti, a ko a ye haa. Bari muŋ ne ye a tinna ite la kuwo be yeemandiŋ, moolu maŋ faamu, ite la kuwo kumboo fo a finkita? A ko a ye, muŋ ne fo n faamaa ye? A ko a ye ko n faamaa ye n ne ko ite taata wuloo kono suloo le ye ite ɲimi. A ko Buniyamina ye tu jee. A ko فلا تبتئس بما كانوا يعملون, i tu jee, i ka feŋ feŋ baara, kana i niyo kuyaa, i tu jee. Nte le mu Yusufa ti. A ko hani siniŋ fanoo ye ke, m be i bula la hani i ye taa, bari ite ti taa. Buniyamina ko niŋ i maŋ tara taa la, nte fanaŋ maŋ tara taa la. A ko hee, saayiŋ m be taa la i bulu ɲaamiŋ, m be feeroo ke la, donc le ite ye tuntu m bulu jaŋ. Buniyamina naata i miira, a ko baa fanaŋ ka n tana ko kumba. A ko hani, inna, n te i bula la i bulu, i niŋ ɲilu ye taa. Ɲilu ye miŋ ke jaŋ? Hani baa, wo be daameŋ to, Ala ye kuu kuu laa wo kaŋ, wo be sabari noo la le. Bari ɲiŋ be kuu muŋ kewo to, nte n sabari, ite niŋ sabari noo la le. A maŋ koyi, m batu. فلما جهزهم, biriŋ a ye i birandi, بجهازهم, i la birandiŋ feŋo la, جعل السقاية, a ye a la sumandaŋ pootoo, a ye wo le bula في رحل أخيه, a doomaa la dunoo kono, a ko i ye ali taa. I taata, a ye a la sumandaŋo ɲini. A ko dookuulaalu ye, wo sumandaŋ pootoo le, wo sumandaŋ sani pootoo. I ko a be jaŋ ne, a ko ali a ɲinindi jaŋ, niŋ moolu bi taa, n ko a ɲa moolu hani bi taa. Ali i kili, ali i ɲininkaa. ثم أذن المؤذن, koolaa kankuralaa ye lenka. A ko, he, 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 أيها العير, atelu jiloolu, إنكم لسارقون, ali loo foloo, ali ye suuɲaaroo le ke. قالوا, wolu fanaŋ ye tiliŋ naŋ mankasentonkoolu la, وأقبلوا عليهم, i ye tiliŋ naŋ i la, i ko a ye, ماذا تفقدون, ali ka muŋ ne ɲini? قالوا, i ko a ye, نفقد سواع الملك, n ka mansa la sumandaŋo ne ɲini, ولمن جاء به, niŋ muŋ ye a dii n na jaŋ, niŋ kuwo be janjaŋ na, حمل بعير, m be jolo ɲankome duŋ na, kaatu n sumandaŋo maŋ ɲaŋ na ye maŋ na. Ɲininkaarilaa ko i ye, وأنا به زعيم, nte be wo dunoo taa la, niŋ muŋ ye sumandaŋo ɲiŋ funtindi, m be jolo ɲankome dunoo kontoo la sini. قالوا, haa, Yakuba diŋolu be koyi la, i ko a ye تالله, kaatu i ye kaŋo le la suuɲaaroo. I ko a ye لقد علمتم, n ko atelu ye a loŋ ne, ما جئنا, ntelu buka naa, لنفسد في الأرض, ka tiɲaaroo ke bankoo kaŋ, وما كنا سارقين, n maŋ ke suŋ ti. قالوا, ɲinindirilaalu fanaŋ ko i ye saayiŋ, niŋ ali ko ali maŋ a taa, biriŋ ali bota jaŋ m maŋ a je. فما جزاؤه, saayiŋ niŋ a be muŋ bulu, m be muŋ ne ke la wo maarii la? إن كنتم كاذبين, niŋ a tara atelu le ye a taa, ali be faniyaa la. قالوا, i fanaŋ be koyi la ko, جزاؤه, suunajoo, من وجد في رحله, ali ye ali la feŋo tara moo muŋ ne la dunoo kono ntelu kono, فهو جزاؤه, ali be muŋ ke la, ali be a ke la wo le la. Haa, saalisoo taa, wo le mu ali la joo ti. Kaatu moo muŋ ye wandi feŋo taa, wo maŋ lafi a faŋ na, ali si a taa, ali moolu ye fo a la. كذلك نجزي الظالمين, wo tembo i ka suunjoo teŋ ne, niŋ i ye wandi feŋo taa, saayiŋ itelu fanaŋ i ka ite taa le, i la moolu ye fo i la. Komi duniyaa kono a be ɲaamiŋ ɲaa, niŋ moo ye kuu ke, i ka a bondi a la buŋ kono, i ka taa a soro mansa la keesoo to, mansa la kasoo to. Haa. Saayiŋ bisi i kumaseeta ka a ɲiniŋ. فبدأ بأوعيتهم, i ye i la dunoolu kono juubee. قبل وعاء أخيه, janniŋ i ka Yusufa baaduŋ na dunoo kono juubee. Yoo, doolu bee taa kono juubee le, i maŋ a je jee. Fo i ko i bi taa, fo i faŋo ka naa a fo hani, ali maŋ ɲiŋ doo taa kono juubee. ثم استخرجها, wo koolaa i naata a funtandi من وعاء أخيه, Yusufa baaduŋ na dunoo kono. كذلك, Ala ko a be tenteŋ ne ɲaama, كدنا ليوسف, ŋa Yusufa feerendi teŋ ne, ما كان, Yusufa maŋ ke, ليأخذ أخاه, niŋ a si a baadiŋo muta noo, في دين الملك, mansayaa juloo kono. Puru ka a bondi i la kaabiloo kono, ka a dundi mansakundaa kono. A te a fo noo la a linsuwa la, a te a fo noo la a la waafimmaa. Saayiŋ duŋ a daa a be damaa, a lafita ɲiŋ ye tara a bulu foloo. Saayiŋ ɲiŋ feeroo le taamandi. إلا أن يشاء الله, fo niŋ a diyaata Ala ye. نرفع درجات من نشاء. Ala ko n ka moo la darajoo cikandi ŋa a lafi miŋ ye. وفوق كل ذي علم, lonnaa wo lonnaa, عليم, lonnaa le be a kaŋ. Allahu akbar. Biriŋ i ye a je a funtita Yusufa doomaa la dunoo kono, saayiŋ i malita. I naata i faŋ koyi baalaa la fannaa la. قالوا, i ko, إن يسرق, ɲiŋ muŋ ye n suuɲaa teŋ, فقد سرق أخ له من قبل. A fanaŋ nene baadiŋ doo soto le, wolu mu suŋ ti, wolu baamaa la karoo, ntelu le ka ke suŋ ti, bari ntelu baamaa la karoo la, ntelu buka ke suŋ ti, niŋ i denta faa la. Baawo ye wo fo muŋ ne kamma, Yusufa biriŋ a baamaa banta, a tarata miŋ kimaa bulu, wo le mu Yakuba baariŋ musoo ye a taa. A tarata wo bulu, a be wo to niŋ kaafiroolu be sii la, a taata jee fo a ye kaafiroolu la jalaŋo suuɲaa, a ye wolu la jalaŋo tee, sanoo muŋ be jee, a sanoo bondi a koto. Haa. Yoo, wo kamma la, Yakuba, wo porobuleemoo, Yakuba naata Yusufa taa baariŋ musoo bulu, walla ka ɲiŋ bondi ɲiŋ teema, bondi ɲiŋ. Aniŋ ɲiŋ kaafiroo la jalaŋo, ɲiŋ maŋ lafi jalaŋo la, niŋ a ye jalaŋo je, a ka jalaŋo tee le. A kanta porobuleemoo soto jee. A ko a ye dukare dindiŋ tu nte fanaŋ bulu jaŋ. A ko a ye aniŋ Yusufa maŋ lafi. Montoro waatoo fo niŋ m maŋ a je n niyo buka laa. A be ite bulu niŋ i bota baake niŋ fo hakiloo faŋo ye hakiloo tenkundi. Bari niŋ ite nte, ɲiŋ kuu be m batandi la baake le. A ye Yusufa taa baari musoo buloo kono. Aduŋ wo maŋ hani sanji 2 ke wo to, ite le naa Yusufa ye mandi a faamaa koto, muŋ ye sanji 14 sii. Allahu akbar. Saayiŋ ɲiŋ faadiŋolu ka a fo wolu la ko ɲiŋ muŋ ye ɲiŋ suuɲaa ti, a baadiŋolu nene fanaŋ nene suuɲaaroo ke le min qablu, janniŋ bii ka sii. Yusufa faŋo be looriŋ. Fa asarraha Yusuf, Yusufa ye wo kuwo nukuŋ fi nafsihi a faŋ ye. Wa lam yubdiha lahum, a maŋ a koyindi i ma. Biriŋ luŋ miŋ na i ye Yusufa bondi i faamaa la suwo kono, ka a samba wuloo kono, ka a buutee jee, ka a fayi koloŋ kono. I be ɲiŋ sandiroo bee la ɲaa wo ɲaa, Yusufa be baloo be faariŋ i ye, a be kuwo bee ke la i ye, bari a maŋ a yitandi ko ka a fo ko bii fele fisimanteyaa kono, n ko ali ye nte le jawayaa. A ye a bee nukuŋ. I ye suuɲaaroo fanaŋ laa a la, fo ka taa fo a be buuɲaa la a la suwo faŋo kono daamiŋ, ka baa kiliŋ fo a kiliŋ ye a yitandi jee, hani wo Yusufa be ɲiŋ makindiŋ, fo a diyaa jawayaa la, a be a doomaŋ na i fee. Fo saayiŋ ka taa ka suuɲaaroo fanaŋ, ka a yitandi ko ɲiŋ muŋ ye suuɲaaroo ke teŋ, itelu la baalaa kono i ka suuɲaaroo ke, hani wo Yusufa be kayiroo kono, wo luŋ wo luŋ to niŋ a ye a yitandi ko ate le mu Yusufa ti, baadiyaa be kuntuŋ na. A ko jaŋ fanaŋ mu n na boloo daanoo ti, bari m baŋ ŋa n siŋo loo boloo kaŋ ŋa baadiyaa dadaa. A ye sabari. Wa lam yubdiha lahum, a maŋ a koyindi i ma, qala, a ko i ye, antum sharrun makana, atelu le la loodulaa jawayaata nte la i faadiyaa to. Wallahu a'lam bima tasifuna, Ala le ye a loŋ ali ka muŋ mankutu teŋ. Saayiŋ i naata boloo sayiroo la. Qalu, i ko a ye, ya ayyuhal aziz, ite mansakewo, inna lahu aban, ɲiŋ dindiŋo faa muŋ be a bulu, shaykhan kabira, keebaa baa lemu. Ɲiŋ dindiŋo faa maŋ keebaa ti, aduŋ ate le be keebaa bala. Fakhuz ahadana, n kono moo kiliŋ taa, makanahu, ye wo sayi a noo to. Inna naraka, ntelu ŋa i je, minal muhsinina, kuu ɲimmaa kelaa le mu i ti. Ite ye ɲiiɲaa bee ke ntelu ye, ntelu maŋ nee joo fene fo ŋa i la feŋo taa. Dukare ɲiŋ dindiŋo dammaŋ m bulu, i ye a murundi keebaa ye, ntelu kono ye a juubee i be muŋ taa la. Niŋ n taata n si a fo wo le ye problème ke. I bee d'accord la. Qala, Yusufa ko, ma'azallah, ali maŋ kiisaa loo la. An na'khuza, nte moo-wo-moo taa la, illa man wajadna mata'ana, fo ŋa n na jooraŋo tara, indahu, muŋ bulu. M be wo dammaŋ ne taa la. Inna idhan, nte niŋ ŋa wo ke, lamina zalimina, ŋa wo maarii le tooɲee. Falamma stay'asu minhu, biriŋ i kijiliteeyaata Bunyamin la kuwo to, i faŋo ye a loŋ ko saayiŋ problème ɲiŋ Bunyamin te kana la. Khalasu, i teerta, wo le mu i feerta, najiyan, ka kulloo. Qala kabiruhum Yahuza, i kono keebaa maa, dinkee keebaa ko i ye ko, alam ta'lamu, n ko ali ye a loŋ ne, anna abakum, n faamaa, qad akhaza alaykum mawthiqan, a ye laahidoo muta ali ma de, minallahi, laahidoo muŋ bota Ala bulu. N ko, niŋ a ye dindiŋo bula m bulu, niŋ a ye taa, a maŋ soŋ. A ko a te laa la n na, komi a ye laa muŋ ke n na Yusufa la kuwo to, m maŋ naa wo laa timmandi, saayiŋ a te laa la n na koteke. Fo niŋ ŋa laahidoo samba naŋ a kaŋ miŋ koyita ka bo Ala bulu. N ko ali ye a loŋ ne ŋa laahidoo muta a bulu ka bo Ala bulu, n ko niŋ a bi taa la, niŋ a ye naa, niŋ i maŋ a je i te n je la. Wa min qablu, aniŋ janniŋ ɲiŋ ka sii, ma farrattum fi Yusufa, ŋa muŋ ke Yusufa la kuwo to. A ko i ye nte te haaɲi la n niŋ n faamaa ɲoo je koteke. Falan abrahal arda, nte te maamaŋ na ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ hatta ya'zana li abi. Fo niŋ n faamaa faŋo duɲata m ma, a ko n ye naa naŋ. Haa, m be n sabari la le, n kana fo ali bee la. Aw yahkuma Allahu li, walla Ala ye kiiti nte ye, ŋa Buniyamini soto niŋ a ye taa, niŋ wo nte ŋa sii jaŋ. Wa huwa khayrul hakimina, Ala le mu kiitilaalu bee kayirimaa ti. A ko a doomaaɲoo ye, irji'u ila abikum, ali muru n faamaa kaŋ. Faqulu, ali ye kuwo koyindi a ma de. Ali ye a fo a ye, ya abana, ite n faamaa, inna ibnaka, i dimmaa, saraqa, a ye suuɲaaroo le ke, aduŋ, wa ma shahidna, ntelu maŋ maabee a be taaroo ke la waatoo miŋ na, n ko niŋ ŋa a je a be a taa la, m be a fatandi la le, illa bima allamna, fo n na a loŋ niŋ ko la, ko a ye a taa le. Wa ma kunna, n maŋ ke, lil ghaybi hafidina, kulloo tankalaa ti. Aduŋ itelu le ko Yusufa ye, i ko Yakuba ye ko, n doomaa bula m bulu niŋ a ye taa, wa inna lahu lahafiduna, m be kanta la a la. Itelu le naata a koyindi ko i te a kanta noo la. Wo le la Yakuba ye a fo i ye, a ko i ye, fallahu khayrun hifzan wa huwa arhamur rahimina. Ala le mu tankarilaalu bee kayirimaa ti. Ate le fanaŋ mu neemalaalu bee neemalaa ti. I ko faamaa ye, was'alil qaryata, saatewo moolu ɲininkaa, wo le Misirankoolu ti. Allati, saatewo miŋ kunna fiha, ɲiŋ problème keta jee, wal ira allati, jiloolu fanaŋ ɲininkaa, aqbalna fiha, a keta jiloolu miŋ ɲaa, wa inna lasadiquna, m be tooɲaa la Bunyamin la kuwo to, a ye suuɲaaroo le ke. Yakuba ye miira, ate mu nabiyomoo ti. Nabiyomoo le ye a wuluu. Ate ye diŋ soto, wo ye ke suŋ ti. Kala ko bali hani, wo dammoo le be a tinna ɲoo la, bari i te a tinna moo la. Wandi fele te ɲaa loo la wo kaŋ. A ko sawwalat lakum anfusukum amran. Hani saayiŋ de, n diŋolu, ali la feeroo le be taama kaŋ teŋ, faadiyaa jawoyaa to. Fa sabrun jamilun, keebaa ko a ye sabari koteke, problème doo fanaŋ boyita koridaa kono, a ko a ye sabari. Allahu akbaru. Asa tumandoo, asa Allahu tumandoo Ala, an ya'tiyani bihim jami'an. A ko niŋ a diyaata Ala ye, a be ɲinnu bee samba la n kaŋ jaŋ ne. Innahu Ala, huwal alimu lonnaa le mu a ti, al hakimu kiititelaa le mu. Problemoo boyita koteke. Haa, Buniyaminu fanaŋ fele a funtita koridaa kono. Allahu akbar. Yakuba la londoo juubee a be taama kaŋ ɲaamiŋ. I ye feeroo muŋ taamandi, a fo a ye a loŋ ko faadiŋolu la feeroo le mu ɲiŋ ti. A ko, wa tawalla anhum, a ko a sabarita, a maŋ i ɲuŋ fala la, ka i bayi, a maŋ moo danka, a ko i ye n sabarita. Ali la feeroo le ka taama teŋ de, faadiyaa jawoyaa to. Bari nte be n sabari la le, n sabarita. A sabaroo kunta to. Wo le ye a tinna Suratu Yusufa kono fanta baake. A ka keebaa nafaa, a si keebaa nafaa, a ye dindiŋo nafaa. A ye taamalaa nafaa, a ye doobaa nafaa. A ye mansa nafaa, a ye doobaa nafaa. Allahu akbar. A ye luntaŋo nafaa, a ye jaatiyo nafaa. A ye tooɲantuwo nafaa, a ye tooɲeerilaa nafaa, a ye kawandilaa nafaa, a ye kawandilaa moyilaa fanaŋ nafaa. Wa tawalla anhum. Yakuba ye i koo dii ka bo i koto. I ye a niyo koyandi ɲaa wo ɲaa. Wa qala, ko ya asafa, n na suunoo fele, ala Yusufa. Yusufa ye, n be Buniyaminu la problemoo kono. A be Yusufa la kuwo kumboo la. Wa byaddat aynahu, a ɲaa fuloo bee koyita, minal huzni, suunoo la. Wa huwa kazimun, a be faariŋ kumboo la. Allahu akbar. Maamariŋolu ko a ye, qalu tallahi, n kalita Ala la, tafta'u tazkuru Yusufa, i bi naa tara Yusufa la kuwo dammaŋ ne miira la. Dindiŋ kiliŋ, hatta takuna harban, fo i be kuraŋ na, aw walla takuna minal halikina, i be ke la faŋ halakilaa ti. I be i faŋ faa la. Qala ko innama ashku bathi, nte la daala wasiyo, wa huzni, aniŋ n na suunoo, n diŋ, m maŋ a samba moo kaŋ, ilallah, fo Ala. Wa a'lamu, ŋa a loŋ, minallahi, Ala la karoo la, ma la ta'lamuna, ali maŋ miŋ loŋ. A ko saayiŋ a naata n jalaayiri naata, a ye n jalaayiri je, a ko n jalaayi, n be i ɲininkaa la i la niiboo kono, muŋ na jarinte suboo ye moo miŋ muta, i ye a niyo taa, muŋ na i ye a je le baŋ? I ye nii doo le muta baŋ, jarinte suboo ye muŋ muta, a be a domo la, i ye a niyo taa, i ye a samba? Haa, n jalaayiri ko a ye, m maŋ nii taa, jarinte suboo ye muŋ muta, muŋ mu ite dindiŋmoo taa. A ko a ye nte dimmaa doolu be jee, mandi ka a fo a ye Yusufa. Miŋ to, a ko a ye wa. A ko a ye m maŋ a loŋ a be daameŋ, n diŋolu le naata wuloo kono, i ko suluwo le ye a ɲimi. Aduŋ a ye suluwo kumandi ka suluwo ɲininkaa, suluwo ko i maŋ moo ɲimi. Ite te nabiyomoo ɲimi la. Nabiyomoo yeloo, nabiyomoo suluwo haraamuyaata i ma. Bari, hani wo de, bari malaayikoolu lafita ite ɲininkaa la, ite muŋ ka niyo taa. A ko a ye ko, n jalaayiri ko a ye ko, i diŋo, biriŋ a bota ite bulu, wo temboo miŋ na a bota ite bulu, a dunta joŋyaa le kono. Wa, nte duŋ joŋyaa? Ko haa, fo i maŋ joŋ sunkutindiŋo saŋ, a be dookuwo le i bulu, a niŋ a wululaa waawanta ɲoo. A ko a ye haa. A ko a ye fanaŋ koteke, a ko a ye i be yaŋ faa, i ye a tabi, i be a domo la, luŋ doo, doo be sundiŋ, i maŋ sunteeraŋ dii a la, Ala ye i jarabi wo fanaŋ na. Yakuba tarata, a siyaata karoo ti, a be saatewo miŋ to ka i domori bo la. A ko i ye ko saayiŋ ŋa ali laahidi. Ɲiŋ n be ɲiŋ suu muŋ kono, wo tembo i la suŋo siita, a ko n be ɲiŋ suu muŋ kono, saatewo bee la sunteeroo nte buka a dii i la. A ka beeyaŋ faa ka suboo dii moolu la, moolu ka i la sunteeraŋo diyandi a la. Allahu akbar. Biriŋ wo keta doroŋ, Ala ko saayiŋ, jalaayiri ko a ye ko wo jaraboo, niŋ i ye wo tambi i diŋo saayiŋ, i be koleyaa muŋ kono, i diŋo ko jaraboo te a bo la. Biriŋ a ye wo kuwolu ke, biriŋ a ye i bandi. Haa, a ko ya bunayya, atelu n diŋolu, idhabu, ali taa, fatahassasu min Yusufa. Ali ye taa Yusufa la kuwo ɲiniŋ na, wa akhihi, aniŋ a baadiŋo. Wala tay'asu, ali kana kijilateeyaa, min rawhillah, Ala la neemoo la. Kana a fo ko, biriŋ Yusufa ye i mantumoo saayiŋ n te a je la. Innahu, kuuɲaa mu nte, la yay'asu, moo te kijilateeyaa la, min rawhillah, Ala la neemoo la, illal qawmul kafiruna, fo moolu minnu keta kaafiroo ti. Allahu akbar. Falamma dakhalu, saayiŋ i fanaŋ bota suwo kono, itelu ko i fanaŋ funtita, bari Yakuba ko i funti, i taa ɲinindiroo ke naŋ. Itelu ye wo taa muŋ ke, ko kuu fuloo ŋa taa, niŋ n futata, niŋ ŋa n kotoo keebaa je, ŋa Buniyaminu je, ŋa domoroo saŋ, ŋa muru naŋ doroŋ. Kaatu Yusufa, a ko ntelu ŋa taa Yusufa ɲini, moo Yusufa moo be wo je le. Falamma dakhalu alayhi, biriŋ i taata mankaseŋo to, i dunta Yusufa kaŋ jee. Saayiŋ, dinkee keebaa niŋ Buniyamin, wolu bee be Yusufa bulu jee. Yusufa ko a ye ko, tumoo i fanaŋ soto jaŋ, baŋ nte dindiŋo bula la i bulu. A bee be domoriŋ na jee, bari hani wo, wo keebaa be jee ɲaa wo ɲaa, Yahuda be jee ɲaa wo ɲaa, Yusufa maŋ a yitandi a la ko nte le Yusufa ti. Buniyamin fanaŋ maŋ a koyindi a mu ɲiŋ mu Yusufa ti. Qalu, i ko Yusufa, ya ayyuhal aziz, ite mansakewo, massana, a ye n soto le de, wa ahlana, niŋ n na dimbaalu, durru, koleyaa, wa ji'na, n naata, bi bida'atin, niŋ n na kodoo, muzjatin, kodoo miŋ maŋ feŋ sii. Fa awfi lana al-kayla, i si pootoo fandi n ɲe, wa tasaddaq alayna, i ye n sadaa. Kaatu n na dimbaalu la baluwo banta le. Inna Allaha, Ala, yajzil mutasaddiqina, ka sadaaboolaa joo le. Saayiŋ niŋ kuu mu, fo a maŋ koyi Yusufa ma ko a feseyaata a faadiŋo ti le. Saayiŋ ɲiŋ baluwo muŋ bee be Misira bankoo bee kaŋ, a be Yusufa la kontoo le to. Wo koolaa Yusufa ye karikee loo le, ka buŋ ɲimmaa loo a bee to fereŋ, ka buŋ jaŋo loo ka a bee kono dadaa. Saayiŋ a faadiŋolu ko wolu maŋ a soto fo i be miŋ domo la. Fo i ko a fo a ye n sadaa. Wo kuwo ye a balafaa. Qala, a ko, n faamaadiŋolu be sadaa daamiŋ na, i ko i be miŋ domo la. Qala, a ko, hal alimtum, munna ali ye a loŋ ne, ma fa'altum bi Yusufa, ali ye muŋ ke Yusufa la, wa akhihi, aniŋ a baadiŋo, iz antum jahiluna, biriŋ ali be lombaliyaa kono? Ka baa kiliŋ faa kiliŋ ye a yitandi. I ye a loŋ saayiŋ domoroo la baŋo, wo maŋ nte doomaa tara jee. Ali be sadaa daani la waatoo miŋ na, wo maŋ nte baa kiliŋ faa kiliŋ tara jee. Saayiŋ a fele. Nte fanaŋ ali be faadiŋyaa samba la n niŋ doomaa kaŋ waatoo miŋ na, biriŋ ali be lombaliyaa kono. Fo ali maŋ a loŋ ko wo baa kiliŋ faa kiliŋyaa, wo faadiŋyaa, wo le ɲanta ke la ɲoo kanoo ti, kaatu hani a ye a tara ɲiŋ doo be a maa mu manjaakoo ti, ɲiŋ doo be a maa balantoo, ɲiŋ doo be a maa manoojoo, ɲiŋ doo be a maa suruwaa, ɲiŋ doo be a maa mandinkoo, ɲiŋ doo be a maa bambaraŋo, ɲiŋ doo be a maa mu papeeloo ti. Niŋ keebaa kiliŋo ye ntelu bee wuluu, saayiŋ nte le ɲanta ke la montori kiliŋo ti, ka tara ere kiliŋ. Nte le ɲanta ke la kuluŋ-bulalaa ti ka bula, ka tara ŋaniye kiliŋ. Fo ntelu le ko keebaa kiliŋ diŋolu, ntelu mu taa mu ɲoo ti, ntelu le mu ɲanta n na koridaa diyandi la, ntelu le ko m be koridaa tiɲaa tu teŋ. Fo wo le ɲanta ke la. Qalu, i ko a ye ko, a innaka, kantiŋ ko, la anta Yusufu, ite le fo mu Yusufa ti? Qala, a ko, ana Yusufu, nte le mu Yusufa ti. Wa hadha akhi, n fanaŋ baa kiliŋ faa kiliŋ fele, qad manna Allahu alayna, Ala fele a neemata n ma. Innahu, kuuɲaa mu ɲiŋ ti Ala, man yattaqi, niŋ moo wo moo silanta Ala la, wa yasbir, i ye sabari, fa inna Allaha, i si a loŋ ko Ala, la yudi'u ajral muhsinin, a buka kuu ɲimmaa kelaa balaa la jooroo la. Allahu akbar. Qalu tallahi. A ko i ye, n kalita Ala la, laqad atharaka, i ko a ye ko, tallahi, n kalita Ala la, laqad atharaka Allahu alayna, Ala fele a ye i sawoo loo n ma. Kaatu niŋ i ye a je ŋa i funtindi n faamaa la suwo kono, n maŋ lafi ŋa laba ite bulu. N maŋ lafi i ye feseyaa n ti. Wa in kunna la khati'ina, ntelu le keta kuu jawu kelaa ti. N futundita baake. I be ɲaajindiŋo bere bere la fo ɲaajindiŋo si funti naŋ. Qala, a ko i ye, hani, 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 la tasriba alaykum al-yawma. Bii hani ali maŋ ali faŋ jalayi. Ali ɲanta ke la miŋ na, ali ye a ke wo le la, niŋ ali ye a ke doo la nuŋ tombi, bii nuŋ a te beteyaa la. Yaghfiru Llahu lakum, Ala be yamfa la ali ye ne. Yusufa juubee baŋ. Faadiŋolu ye kuu jawu muŋ bee ke a la, a be neemoo kono, a sawoo loota i ma, fo i faŋolu sonta ko Yusufa feseyaata i ti le. A ko i ye hani ali maŋ ali faŋ jalayi, Ala be yamfa la ali ma le. I ye a loŋ ate wo taa tambita yamfoo la le. I ye a kaati miŋ, ate faŋo ka Ala faŋo daani yamfoo la saayiŋ, wo le la kuwo to. Wa huwa arhamur rahimin, a ko i ye Ala le mu neemalaalu bee neemalaa ti. I ko a ye hee, fo i ye sabari. A ye a tara biriŋ a ye Buniyamina taa, i ye a maaneneŋ puru Buniyamina fo a si wo bula i kilintee kono, Yusufa maŋ soŋ. Yahuza kamfaata, a miŋ a kamfaa la daamiŋ, Yakuba diŋo duŋ niŋ i kamfaata. A ko Yusufa ye, niŋ i maŋ soŋ wo la, ntelu faamaa ŋa, niŋ maloo ye futa n faamaa ma, niŋ n dindiŋo maŋ taa, a jarita ŋa wuuru jaŋ, niŋ n wuuruta jaŋ, hani musu konomaa naŋ be Misira saatewo to, a be a konoo si tiɲaa. Haa, Yakuba duŋ na diŋolu niŋ i kamfaata, dendikoo muŋ be dundi la, i ka a je i tiyo ka loo, i tiyo ka dendikoo soo. Niŋ i wuuruta, i wuuru kaŋ dammaŋ dammaŋ, a ka konoo tiɲaa, a ka musoo konoo tiɲaa le, niŋ a konoo maŋ sii. Bari bituŋ niŋ muŋ kamfaata Yakuba diŋ kiliŋ, hani a moosi doroŋ, kamfaa ka bo a bala. Biriŋ a ye a je dinkee keebaa miŋ a kamfaa la, Yusufa ye wo je, a faŋo ye a loŋ ko wo duŋ mu i la kuu le ti. A ko a doomaa Buniyamina, taa n na kala, i ye a baloo moosi, a miŋ a kamfaata, kana taa wuuri, walla a tiyo kana taa faanoo soo. Taa i ye a baloo moosi. Ɲiŋ saaboo la fo kamfaa si jii. Haa, Bunyamin taata ka a ko a ye hani i maŋ kamfaa tu jee doroŋ ŋa a domaŋ domo, a be sooneyaa la. A maŋ naa wuuri, kamfaa maŋ naa sela. Saayiŋ i naata a fo a ye ko, haa, ite le mu Yusufa ti, haa. I ko Ala be yanfa la n ma le, ŋa muŋ ke le, i sabarita ka, n sabarita ka, bari baawo be daminto la kuwo bala faata. Baa be i la kuwo wasi la hani saayiŋ, baa kumboota le fo saayiŋ labaŋo na, a ɲaa finkita. Ŋa taa baa fee jee, hee, a ko n te taa noo la. Niŋ nte wulita jaŋ, nte koomoo, moo muŋ doroŋ be bula la n nooma ɲiŋ bankuŋ kaŋ, haa. N te taa noo la Kanaani. Saayiŋ ali feeroo bee ka taa tile taa dimbaalu kamana. A ko i ye, idhabu, ali taa, bi qamisi hadha, niŋ n na ɲiŋ dendikoo. Fa alquhu, ali dendikoo fayi, ala wajhi abi, n faamaa ɲaa kaŋ, ya'ti basira, a jere la ɲaameŋ na. Wa'tuni bi ahlikum ajma'ina, ali ye taa ali ye ali la dimbaa bee sama naŋ Misira saatewo kono, ali bee naa sii jaŋ, saayiŋ ali ye santoo daa ka a ti. Allahu akbar. A ko saayiŋ dimbaa bee sawu naŋ ka naa tara a fee jee, saayiŋ felenti fele i labanta a bulu saayiŋ. Walamma fasalatil iru, biriŋ jiloolu funtita ka bo Misira ka taa Saam, ka taa Kanaani bankoo kaŋ. I niŋ a maŋ futa foloo, kilomètre 14 be i niŋ Yakuba teema, qala abuhum, i faamaa ko mamariŋolu ye, inni, nte de, la ajidu riha Yusufa, n ka Yusufa seeroo soto. Yusufa mu ye a loŋ ko a ye manda sanji je. A ko Yusufa be nooroo taa la. A ko, lawla an tufanniduni, niŋ ali te n soosoo la, n be kuu jamaa kaccaa la ali ye. Bari ali be n soosoo la baŋ de. I be wo ɲaama, a ye a tara Yahuza ko, komi nte le ŋa n faamaa kibaari ka a fo ko Yusufa suluwo ye a ɲimi, a niyo kuyaata. Hani sini a maŋ ɲina wo kuwo la. Ali batu komi n niŋ Yusufa ye ɲoo je, ali batu n faŋo ye dendikoo samba niŋ n futata ŋa a seewondi. Nte mu ŋa a niyo kuyandi a kuwo la. Kumakaŋo na, ŋa a seewondi kumakaŋo na. Falamma an ja'al basir, biriŋ seewondirilaa naata Yakuba kaŋ, alqahu, a ye dendikoo fayi, ala wajhihi, Yakuba ɲaa kaŋ. Niŋ n ko dendikoo, n be dendikoo ɲiŋ maa ma, hani saayiŋ ŋa muru Nabillahi Ibrahima la wo dendikoo kaŋ. Dendikoo miŋ biriŋ i be a fayi la dimbaa kono, dendikoo miŋ duŋ. Biriŋ a beleta Isiyaka ye dendikoo ɲiŋ taa, Isiyaka beleta Yakuba ye dendikoo ɲiŋ taa, Yakuba ye wo dendikoo le ke batanoo ti a bula Yusufa kaŋo na. Biriŋ Yusufa dendikoo wuraa kaŋo na, i ye a joloŋ koloŋ kono. Jibril ye wo dendikoo le bondi batanoo kono, a bula Yusufa la, a ko a ye i la dendikoo fele a duŋ. I dunta koleyaa koleyaa ne kono, i bula a kono. Wo dendikoo m be wo le ma jaŋ. Yusufa ye wo dendikoo le dii a la, a ko ali ɲiŋ dendikoo samba, baa be jaakaloo niŋ kumpoo miŋ kono, aniŋ miira koleŋo, aniŋ finkoo miŋ be a daa, niŋ ali ɲiŋ dendikoo fayi a kaŋ doroŋ a ɲaa be naa, fartadda basiran, biriŋ i ye dendikoo fayi a ɲaadaa kaŋ doroŋ, a la jeeriraŋ ɲaa naata. Fiyo muŋ bota a ɲaa to, a naata. A ɲaa yeta, qala, a ko, alam aqul lakum, fo m maŋ a fo ali ye. Seewondirilaa ko baa ŋa Yusufa je le. Baa ŋa Yusufa je le. A ko, inni a'lamu minallahi, nte ŋa feŋ loŋ Ala bulu le, ma la ta'lamuna, atelu maŋ miŋ loŋ. Qalu, i ko a ye, ya abana, ite n faamaa, astaghfir lana dhunubana, i si yamfa ɲiŋ na junuboo la, i si n na kafaroo daani Ala bulu. Inna kunna khati'ina, ntelu le ye junuboo baara. Ŋa faniyaa fo, ŋa Yusufa tooɲee, ŋa i niyo kuyandi. I si kafaroo, i si yamfa m ma, bari i be Ala faŋo daani la de, hani Ala faŋo jusuboo tanka m ma de. A ko i ye koteke ko, sawfa astaghfiru lakum rabbi. Kumoo juubee de. I ye Yusufa miŋ tooɲaa, juubee a ye sabari ɲaamiŋ. Yakuba miŋ ye a loŋ ko i ye a jarabi koridaa kono, fo a ɲaa finkita sanji jelu, a buka i je. A wo ka diyaamu teŋ, wo ka a fo i ye ko Ala be yamfa la ali ma le. Wo koolaa koteke suutoo a naata wuli ka Ala daani puru fo Ala si yamfa i ye. A ko innahu huwal ghafuru rahim. Ala mu kafarilaa mansoo ti, neemalaa mansoo ti. Ɲiŋ sooroo kono fanta baake. A be moo maakoyi la baluwo to baake. I tuubita. I ye a ke miŋ na a sabarita. I ye Ala muŋ daani a sabarita. Falamma dakalu ala Yusufa. Saayiŋ biriŋ wo keta, i ko tembeta musukotoo tittaŋo ne fee biriŋ Yakuba be Ala daani la puru fo Ala si yamfa kuu muŋ dunta a diŋolu teema, i kana taki ɲoo la, moo kana taki ate fanaŋ na. Haa, walamma dakalu ala Yusufa, saayiŋ biriŋ i ko a ye baa Yusufa faŋo ko saayiŋ bee ŋa bo santoo to ŋa taa kapitaaloo to, kaatu ɲiŋ ye buu muŋ loo to, n te wo to faa la. Saayiŋ bee bota Kanaani bankoo to, i taata ka taa Misira kapitaaloo to, ka taa Yusufa la suwo kono. Walamma dakalu ala Yusufa, biriŋ i dunta Yusufa kaŋ, awa ilayhi abawayhi, a wuluulaa fuloolu bendu. Biriŋ a bi taa niŋ miniteeroo miŋ doroŋ taata, i coomata Yusufa la, Yakuba be semberiŋ Yahuza la. A ko Yahuza ye ko ɲiŋ kafoo muŋ bee be teŋ, muŋ na Misira mansakewo le niŋ moolu naata baŋ? A ko i naata Yusufa dandaŋ ne, ko Yusufa le faŋo mu mansakewo ti. Hee, a ko ɲiŋ kafoo be Yusufa nooma, a ko ɲiŋ kafoo muŋ bee be teŋ, Yusufa ye miŋ fo wo le ka ke. A ko Yusufa la kuwo ye n silaaloo, ye n mankono, m maŋ a loŋ fo a la diinoo tiɲaata a bulu le, kaatu a be neema baa le kono n teema de. I ko a ye ɲiŋ bankoo bee tuubindi le, ate Yakuba duŋ ye a loŋ ko Misira bankoo mu kaafiri bankoo ti. Yusufa dammaa ne ye a bee tuubindi, a tara biriŋ a be duŋ na bankoo kaŋ, a foromaa maŋ duŋ jee, a jommaa le dunta jee, a keebaamaa maŋ duŋ jee, a dindimaa le dunta jee. A be taa jee waatoo miŋ na, wuluu kayiti te a bulu, karanti te a bulu, passeport te a bulu, visa te a bala, a dunta jee hani feŋ feŋ maŋ tara a bulu. A baa te jee, a faa te jee, kotoo te a la jee, dokoo te a la jee. A maŋ moo loŋ jee. A taata joŋyaa la jee. Ala ye a ke fo a naata bankoo bee tuubindi. Taamalaalu fanaŋ si niyo soto jee. Ka a yitandi ko niŋ i bi taa, i la diinoo mu i la diinoo le ti. دين دينك، فإن صلح دينك صلح عملك ولحمك ودمك، وإن فسد دينك فسد عملك ولحمك ودمك. Diinoo mu i la diinoo ti, niŋ a tiɲaata, i be dookuwo dookuŋ ne la, nafaa te a la. I fatiyo fanaŋ, i ye a nunkundi, i ye a malimalandi, i ye a kuu, a seneyaata, i ye a muu tuloo la, nafaa te a la, kaatu a bi taa ɲiŋ kaburoo le kono, laakira luŋ sini i be a fayi la dimbaa le kono, niŋ diinoo tiɲaata. Alkuraanoo ka a fo walla, ولما, tumoo miŋ, دخل على يوسف, biriŋ i dunta Yusufa kaŋ, آوى إليه أبويه, a wuluulaa fuloolu, a ye wolu le bendu. وقال, a ko, ادخلوا مصر, ali duŋ Misira, إن شاء الله, niŋ a diyaata Ala ye, آمنين, ali be tara laamaanayaa le kono. Dookuu ti jaŋ, silaŋ te ali ma jaŋ, tabiri te ali ma, feŋ wo feŋ moolu le be a bee ke la. ورفع أبويه, a wulita a wuluulaa fuloo ye, على العرش, yiraŋo kaŋ, a ko i ye baa nomo. Wolu maŋ soŋ nomo la, وخروا له سجدا. I boyita i sujudita. M be sujudoo ma ɲumaɲoo le sujudita, Yakuba niiloo be a ma, baawo i baamaaɲolu moo saboo bee banta, musikiloo nabi jee. Yoo, biriŋ Yakuba sujudita, i loo be a ma sujudita, saayiŋ, baamaa niŋ a faa sujudita, ate duŋ ka muŋ ne loŋ? Wolu fanaŋ bee boyita i sujudita koteke. Yusufa be looriŋ, a ye a je a faaɲaa ye taa koto, wo tembo loo waatoo kono, wolu la kontondiroo buuɲaamaa, i ka sujudoo le ke jee. Yusufa be looriŋ, a ye a je a faamaa ɲaa yita bankoo to, a sujudita, a baamaa dindiŋo sujudita, a kotoomaaɲolu sujudita, a niŋ a doomaa. He, a hakkiloo bulata a la wo siiboo la, a la wo dindimmaa. وقال, a ko, يا أبت, he baa, هذا تأويل رؤياي, ɲiŋ ne mu n na wo siiboo fasaroo ti, من قبل, ŋa muŋ ke n dindimmaa. قد جعلها ربي حقا, Maariyo fele a ye a tooɲandi. وقد أحسن بي, Maariyo felenti a ye ɲiiɲandiri ke n ye, إذ أخرجني من السجن, biriŋ a ye n funtindi kasoo kono, nte ye dahaa soto wo le to. وجاء بكم, wala biriŋ n bota kasoo kono, ŋa ali samba naŋ, من البدو, ka bo naŋ santoo to, من بعد أن نزغ الشيطان, Seytaani la duŋ, بيني, n teema, وبين إخوتي, aniŋ n niŋ baadiŋo teema. I ye a je a maŋ baadiŋo too koyi de, a ko Seytaani le. Seytaani le dunta n niŋ baadiŋo teema. A ko إن ربي, Maariyo, لطيف, neematiyo le mu a ti, لما يشاء, moo ye a ye a lafi miŋ ye, a ka a ke wo le ye. إنه, ate Ala, هو العليم, lonnaa le mu a ti, الحكيم, kiititelaa loŋ. Yusufa ye a je ko saayiŋ, kuwolu be laariŋ ɲaamiŋ, kuwo kuŋ niŋ a taata fo a timmata, kuwo kuŋ foloo dulaa be a la, dandulaa be a la, niŋ i futata dandulaa to a banta wo to. Yusufa ye a je ko saayiŋ ate ɲanta muŋ soto la, a ye a soto le. A daa ɲanta ke la miŋ, a ye a ke yeŋ ne. A ye Ala daani saayiŋ muŋ tuta jee ka a faŋ sayi Ala ma. A ko Ala ye ko saayiŋ Maariyo, haa, nte de ŋa muŋ korosi. Feŋ wo feŋ niŋ a taata timma, niŋ a timmata, ɲaato saayiŋ, ɲaato taa ti jee a ka muru dooyaa le kaŋ. A ye a loŋ ko saayiŋ a la kuwolu, Ala ɲanta miŋ ke la a ye a ke a yeŋ ne. Haa. Saayiŋ a ye a loŋ ko saayiŋ kuwo kuŋ, foloo dulaa be a la, dandulaa be a la, niŋ a maŋ ke Ala la mansayaa ti, niŋ i futata dandulaa to a banta wo to. Saayiŋ ate ɲanta muŋ soto la a ye a soto. Allahu akbar. A kumaaseta ka Ala daani, ka a tentu. A ko, رب, Maariyo, قد آتيتني من الملك, komi i ye mansayaa dii n na, وعلمتني من تأويل الأحاديث, i ye siiboo fasaroo fanaŋ i ye n londi wo la. فاطر السماوات والأرض, ite le mu saŋo daa la mansoo ti, bankoo daa la mansoo. أنت وليي في الدنيا, ite le mu nte jikoo ti duniyaa, والآخرة, ite le mu n jikoo ti laakira. توفني, i si n faa, مسلما, misilimeyaa kono, وألحقني بالصالحين, i ye n bendi moo ɲimmaalu fee. Yusufa be kayiroo kono, a ka saayaa duwaa a faŋ kamma. Kiilaa ka a fo wolu la ko, a ko nabiyomoo kiliŋ ne maŋ soto, muŋ be duwaa la a faŋ kamma saayaa la. A ye a tara, moolu ka soto le, i ka saayaa duwaa i faŋ kamma, bari maloo niŋ jaakaloo niŋ kumpoo le ka a tinna i ka a fo ko m be la mintoo ŋa faa. Bari i be kayiroo kono, i ka siimaa duwaa wo to, i buka saayaa duwaa wo to. Yusufa be kayiroo kono, a ye saayaa duwaa a faŋ kamma. Ala duŋ ko, لا يتمنين أحدكم, doo kiliŋ kana nata, الموت, saayaa la, لضر نزل به, koleyaa muŋ jiita a kaŋ. إن كان محسنا, niŋ a be kuu ɲimmaa kewo kaŋ, فلعله, tumandoo, Ala wo siimaayaa kono, يزداد, a la kuu ɲimmaa si kafu. وإن كان مسيئا, niŋ a be kuu jawoo kaŋ, فلعله, tumandoo, يستتاب, a si tuubi, ولكن, bari, ليقل, a si a fo, niŋ a ye a tara saayaa te baayi la, fo a ye nata saayaa la. Haa, فلا بد ليتمنى, a si nata saayaa la. Niŋ a fo a ye ko saayaa be daamiŋ ate wo ka a ye fo wo le be a la natoo to. Janniŋ a be saayaa miira la a faŋ kamma walla janniŋ a be taa a faŋ faa la. Janniŋ a be taa juloo bula la a faŋ kaŋ na ka a faŋ faa. Duwaaraŋ fele, a sookaraa ye a juubee. A ye a fo ko, اللهم أحيني, Maariyo m balundi, ما كانت الحياة, niŋ a ye a tara baluwo, خيرا لي, wo le mu n na kayiroo ti. I si baluu. A ye a fo fanaŋ, وتوفني, i si n faa, إذا كانت, niŋ a ye a tara, إذا كنت, niŋ n keta, الوفاة, saayaa, خيرا لي, wo le mu nte la kayiroo ti. Kaatuŋ saayiŋ, niŋ a ye a tara ite, duniyaa maloo, duniyaa koleyaa, wo le ye a tinna i ye i faŋ faa. A si ke noo laakira koleyaa le koleyaata wo ti, i ye i kuŋ tintiŋ daamiŋ, wo koleyaata ite duniyaa. Saa wo tuma niŋ ite maŋ a fo ite ye bo duniyaa kono, ite ye tu duniyaa kono, kaatu i la kayiroo be wo to. Niŋ duŋ kayiroo be laakira, niŋ i ye ɲiŋ fo luŋ miŋ na i maŋ faa. I ye a fo lookuŋ muŋ kono i maŋ faa, i ye a fo karoo muŋ kono i maŋ faa. Niŋ a ye a tara i la kayiroo be laakira, wo saŋo te baŋ na i maŋ faa. Allahu akbar. Yusufa ye saayaa duwaa a faŋ kamma. Yakuba naata bele. Yakuba duŋ niŋ a maŋ naa bele, baawo ŋa a fo le kisatoo to, Yakuba diŋ wo diŋ niŋ a wuluuta, i la yiribuloo ka faliŋ ne. Yakuba naata a faa diŋolu kiliŋ wo kiliŋ ye taa a la yiribuloo kati naŋ. A dokondimaa ye a kati naŋ. A ye wo dokoolu le muta ka a siti ɲoo bala. Ko baa keebaa te lafi la miŋ na tuma ko a diŋ bee sii. Biriŋ i bee siita, a ye dokoo ɲiŋ muta, a ye juloo taa, a ye a miniŋ-miniŋ, a ye a siti fo a bambaŋ. A ko dinkee keebaa ye a ŋaaji, wo le ye wo siti, wo ye a ŋaaji-ŋaaji, a maŋ a kati noo. A ye a dii kiliŋ kiliŋ dii bee la, bee ye a ŋaaji-ŋaaji, i maŋ a kati noo. Ka baa moo te ɲiŋ kati noo, bee be nakiriŋ ɲoo te muŋ ɲaama. A ko saayiŋ niŋ ŋa a kiliŋ kiliŋ dii, a ko niŋ i ye a kiliŋ kiliŋ dii n na, m be a bee kati, hani moo kiliŋ si a bee kati. A ko yoo, saayiŋ ŋa ali karafa ɲoo ma dukara, ali ɲoo muta. Muŋ tambita, wo tambita, kayiroo felenta, a naata. Ali ɲoo muta, niŋ ali ye ɲoo muta. Muŋ be miŋ nooma, wo ye bula wo nooma. Ali ye bula ɲoo nooma, ali ye bula ɲoo nooma, ali ka taa daamiŋ, ali be futa la jee le. Niŋ koomasiŋo ko a be tambi la ɲaato siŋo na, a si daŋ noo. Ali ɲoo nooma. Niŋ ali ye kayira ke miŋ ye, ali ye soŋ ko ali ye kayiroo ke ɲiŋ miŋ ye, m bee le denta a la. Ali ye soŋ ɲoo ma wo fanaŋ na. Kayiroo dammaŋ ne. Bari niŋ ali janjanta, moo wo moo ko a be loo la a faŋ ye doroŋ, ali si a loŋ ko saayiŋ, hani moo kiliŋ si ali bee kati noo. A ye wo karafoo le dii. A ko i ye niŋ n faata ali si n samba ka taa m baadeŋ Saam. M faamaa, m mamaa, i la kaburoo be wo to. Wo le mu a ko Yakuba niŋ Isiyaka la kaburoo be wo to, hani i te a baadeŋ je. Biriŋ i ye i ɲuwa a la, i ye a bula keesoo kono, i ye i ɲuwa a la, i ye a samba ka taa wo to, i taata a tara kunsaaɲoo Isa, wo fanaŋ faata wo luŋ la. I ye wo fanaŋ na kaburoo sinjaŋ, niŋ moolu ka be landoo la, ɲiŋ doo fanaŋ furee futata, i ye i bee saaree kaburu kiliŋo kono. Allahu akbar. Kumoo sutiyandoo. ذلك, a be tenteŋ ne ɲaameŋ, من أنباء الغيب, ɲinnu kuu niŋ kunduŋ kibaaroo ti, نوحيه إليك, m be a dantee la ite kiilaa ye. Bee la kawandoo le fanaŋ be a kono. وما كنت لديهم, ite kiilaa maŋ tara Yakuba diŋolu fee, إذ أجمعوا أمرهم, biriŋ i be ɲiŋ kuwo, i be kambeŋ na puru ka ɲiŋ kuwo ke Yusufa la ka a bondi i faamaa la koridaa kono. وهم يمكرون, i be a feeroo dadaa la. وما أكثر الناس, moolu fembaa maŋ ke sonnaa ti, ولو حرصت, hani ite kiilaa si i tewo siti, i ye i wakkili, بمؤمنين, ka i muuminiyandi. Karamoo fanaŋ buka naa wo duŋ noo ɲiŋ taliboo bee la. وما تسألهم عليه من أجر. وما تسألهم, ite kiilaa maŋ i ɲininkaa, kiilaa dantee to, من أجر, jooroo la. إن هو, Qur'aanoo maŋ ke feŋ ti, إلا ذكر, fo ka a dantee, للعالمين, daafeŋ moolu ye. وكأين, a siyaata, من آية, kaabakuwo siyaata, في السماوات والأرض, saŋo niŋ bankoo to, يمرون عليها, i ka tambi wo kaabakuwo le, وهم عنها معرضون, keta balannaa te a la. وما يؤمن أكثرهم, i fembaa maŋ ke sonnaa ti, بالله, Ala ma, إلا fo, وهم مشركون, keta fulankafulaa ti a ma. أفأمنوا, fo i be soŋ na le baŋ, i be laamaaniyaariŋ ne baŋ, ko kuu te miŋ kunna, أن تأتيهم غاشية من عذاب الله, Alla yankankatoo ye naa i kaŋ muŋ be murariŋ i kaŋ. أو تأتيهم الساعة, walla alkiyaama waatoo ye naa i kaŋ. بغتة, terentaa moolu, وهم لا يشعرون, i te a kalamuta la. قل, kiilaa fo i ye, هذه سبيلي, ɲiŋ ne mu n na siloo ti. أدعو, moolu kili, إلى الله, ka taa Ala kaŋ, على بصيرة, koyindiroo kaŋ, أنا, nte, ومن اتبعني, aniŋ minnu ye n nooma. وسبحان الله, seneyaa be Ala ye, وما أنا من المشركين, nte kiilaa maŋ ke fulankafulaa ti. وما أرسلنا من قبلك, Ala ko kiilaa m maŋ i kii. وما أرسلنا, m maŋ a kii, من قبلك, ite kiilaa ɲaato, moo-moo ne la, إلا رجالا, fo moolu, Yuha ilayhi, ŋa kiilaa jindi wolu le kaŋ, min ahlil qura, moo foloolu to. Afalam yasiru fil ardi, a fo ɲinnu te taama la bankoo kaŋ, fayanzuru, i ye a juubee, kayfa, ɲaadii loŋ, kana aqibatu allazina, moolu labanta ɲaadii le, min qabli, minnu saawanta i ɲaato. Wala darul akhirati, laakira suwo, khayrun, wo le fesiyaata, lillazina, moolu ye, ittaqaw, minnu silanta Ala la. Afala taqiluna, fo alu te hakiloo tu la baŋ? Hatta hani fo iza stay'asa rusulu, n na kiilaalu faŋo kijilatayaata, wa zannu, i ye a jiki ko, annahum, itelu saayiŋ mantoo moolu, kad kuzzibu, i ye i faniyandi le. Ja'ahum, a naata i kaŋ, nasruna, n na deemaaroo, fa nunjjiya man nasha'u, Ala ko m be moolu le kanandi la ŋa a lafi miŋ ye. Wala yuraddu ba'suna, moo te n na yankankatoo bondi la, anil qawmil mujrimina, ka bo moolu kaŋ minnu kuruyaata. Laqad kana, a tarata, fi qasasihim, Yakuba la dimbaa la kuwo to, ibratun, kawandoo, li ulil albabi, hakkilimaalu ye. Wo hakkilimaa, Alkuraanoo naata wo le la ka a fo ko Alkuraanoo Suratu Yusufa jiita Arabi kaŋo la ɲiŋ saaboo la fo Araboolu si hakkiloo soto. A ka fasari Mandiyaa kaŋo fo Mandinkoolu si hakkiloo soto. A ka fasari kaŋo bee la fanaŋ fo kaŋ wo kaŋ fanaŋ si hakkiloo soto jee. Wo le ye a tinna ko a tarata Yakuba niŋ a la dimbaa la kuwo to, i la ɲiŋ problemoo. Ɲiŋ mu kawandoo le ti hakkilimaalu ye. Ma kana hadisan, ɲiŋ maŋ ke kaccaa ti, yuftara, niŋ i si a fo i ye a miira le. Walakin, bari, tasdiqa allazi, a ka feŋ ne tooɲandi, bayna yadayhi, minnu saawanta a ɲaato, Kuraanoo ɲiŋ ka wo le tooɲandi. Wa tafsila kulli shay, a ka feŋo bee le koyindi. Ka a koyindi feŋo bee fanaŋ ma. Wa hudan, kandandirilaŋ ne mu ɲiŋ sooroo ti, wa rahmatan, neemarilaŋ ne mu ɲiŋ sooroo ti, li qawmin yuminuna, moolu ye minnu sonta. Tamma bi awnihi taala tafsir suratu Yusufa, sadaqallahul azim. Baadiŋolu, n naata ka bee tentu ka bee jayi. Ali la lamoyi kuu ɲimmaa kaŋ. Fayida ntelu mu kafoo kono lamoyirilaa fodeŋolu le ti. N na diyaamoo maŋ siyaa jee. Bari i kana tara kafoo kono fanaŋ moolu ye a miira foyi te jee. Wo kamma la wo le ye a tinna bii ye n kumandi, Mandinkaa baa, ye ɲininkaaroo soto, ɲininkaaroo samanaŋ kaŋ, ye ɲininkaaroo muŋ ye a loŋ ko n fanaŋ ŋa ɲiŋ soto jaabiroo to, kumoo sutuyandoo ka moo si moo noo jee, bari m be bee daani la hakke boyindoo la, kaatuŋ fooroo, wo be foorolaa le ma, bari lamoyiroo ka tara moolu le ma. Aduŋ moolu minnu ka ite la kumoo moyi, moolu minnu ka ite lamoyi, wolu le ka kumoo moyi ka sii ite ti. Surtout Mandinkaa baa, kafu muŋ be ko Mandinkaa baa, lonnaa kafoo, londi kafoo. Mandiŋ muŋ ye a loŋ ne ko a yiriwaata, biriŋ fannaa fo fannaa daa wo daa, londoo fasoŋ bee bi jee. Niŋ nte kundiŋo naata taroo to ka diyaamu jee, n naata doroŋ ka yanfoo daani bee bulu, a maŋ ke londi yitandi ti, n maŋ tara karandiri la, n maŋ kuma fo jaŋ moo niŋ n maŋ miŋ moyi, n naata ka yanfoo daani ali bulu. Miŋ koyita Alamaa ali ye wo sabatindi m bee ye, muŋ finta m ma fanaŋ Alamaa ali ye wo koyindi. Kumoo sutuyandoo kamma, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum bi. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma akhukum fillahi Mamadou Sama Darame. Ntelu maŋ kafoo diyaamoo noo, diyaamu ninnaa bo le ko wele ninnaa, ntelu mu diyaamu ninnaa dammaa ne ti. Wele ninnaa, niŋ ite ko moolu minnu ye weloo noo, wolu ka weloo borondi le, niŋ ite ko i be a borondi la, i ka boyi le. Ŋa a je ko boyoo felenta be siyaa la, m be kuwo kada la jaŋ, m be yanfoo daani la ali bulu, m be Ala tentu la baake fanaŋ, m be karamoolu tentu la, alifaalu m be ali tentu la, m be Ala daani la fanaŋ, Alamaa ali mee la n ɲaato, Alamaa m fanaŋ mee la ali nooma, Alamaa m mee la ɲoo te, Alamaa m mee la kayiroo moo la ɲoo teema, Alamaa ɲoojoo fanaŋ sooneyaa la n ma. Yoo, barka baake, alhamdulillahi rabbil alamin. N na lonnaa baa, ŋa i salam, hamra m be den na jaŋ, machallah. Miŋ keta l'enfant de Bijin, Muhammad Al Amin Sama. M be den na jaŋ baadiŋo, ka a fo ali ye ko machallah. Kacaa diyaata, alhamdulillahi rabbil alamin. Yasman dara ne tambita jee la le. Baadiŋo, ɲiŋ ne Muhammad Al Amin Sama ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kebaa Siise wo. Ala be a kacaa ɲooyaa maŋ diyaa. N ko moo wo moo a be jee le daamiŋ noo. Ala be a baraka. Muhammad Sama Darame. Kumoolu moyita le. Ka duwaa doroŋ. Siimaa niŋ jaata kendeyaa la. I be dindiyaariŋ, Alamaa Mansa Taala ye i kemoyaa. N ye i kontoŋ. Wo Dakar saatee kono. Bijin bee se wo. Assalamu alaikum warahmatullah. Dinkaba, n be kontoŋ na. I tola niŋ kontoŋ la ka foloo surafaawolu la beŋ kono. Bani Hashimolu aniŋ Bani Quraysholu, ka ali bee kontoŋ. Ka alifaalu bee kontoŋ, ka Vieux Babacar Camara kontoŋ. Ka n doomaa kontoŋ El Hadj Socé. Bii fanaŋ ye a boyi la, a maŋ dooyaa. Mamadou Sama, alhamdulillah. Fo Ala tentoo de, ali maa ɲoŋ siyaa la Mandinkaba kono. Necesitamos ese apoyo por parte del propietario. Cosas importantes en las que tienen que colaborar los propietarios con los veterinarios. El famoso collar isabelino, que es, vamos, es como si fuera un ogro. Claro. El collar isabelino es la campana esta, por decirlo, bueno, eso yo creo que así, claro, evidentemente muchos oyentes ya se imaginarán, ¿no? Habrán visto alguna vez, si ellos no han tenido mascota, pues eso, cuando vemos a un perrito de estos con una campana. Con el cono, la lámpara. Bluetooth mode. Yoo, baadiŋolu, m be daŋ jaŋ, inchallahu rabbi. Alhamdulillah, problème technique olu sotota bari bituŋ, machallah, ka duwaa le doroŋ, Alamaa Ala ye n so saabu ɲimmaa, kiilaa niŋ a saayibolu horomo, Laayila kumoo horomo to, Jibril niŋ Sammalaayikoolu horomo to. Vraiment, ŋa témoignage olu moyi, miŋ be komeŋ Manjaŋ Sambu ɲolu, alhamdulillahi rabbil alamin, i la témoignage o n kontaana, n sewo. Machallah, ka duwaa fo Ala si n so saabu ɲimmaa la, ɲinaŋ mu a la partie fulanjaŋo ti, inchallah, Ala la deemaaroo kamma la. Yoo, donc, baadiŋolu, ŋa a miira tumandoo bi jee Ala la deemaaroo kaŋ, a niŋ ali barafaa kaŋ m be daŋ na jaŋ foloo. Donc, ka duwaa le siimayaa baa la aniŋ jaati kendeyaa daal, inchallah rabbi. Ka n doomaa kontoŋ El Hadj Socé. Bii fanaŋ ye a boyi la, a maŋ dooyaa. Mamadou Sama, alhamdulillah. Fo Ala tentoo de, ali maa ɲoŋ siyaa la Mandinkaba kono, ali maa ɲoŋ siyaa la Mandinkoolu kono, ali maa ɲoŋ siyaa la duniyaa kono. Lonnaa niŋ a be kabiiloo kono, a nafaa ka wara baake. Kaatu a si siloo yitandi i la. I ɲinata muŋ na, a si i hakiloo bulandi a la. A be ko lampe torche ka siloo biita i ye. A la bii kaccaa kumaayaata baake, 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 baake. Nte de ŋa karantaa soto jee le, ŋa karantaa taa jee le baake, baake, baake. Woto ka duwaa i ye doroŋ simaa niŋ jaata kendeyaa, aniŋ tankoo niŋ suturoo, londoo Alamaa fanu la. Ite muŋ ye a dandaŋ si Alamaa ndenna bee la. I ye a loŋ, Annabillahi Yusuf, a la kuwo kaabakuyaata baake le. Saama ye a fo ɲaama, a be wo le ɲaama de. Ŋa karaŋ wo le ɲaama, i ye a fo n ye wo le ɲaama fanaŋ. Baawo ntolu maŋ ke karannaa ti. Ntolu mu tombondirilaalu doroŋ ne ti. Niŋ muŋ jolonta doroŋ ŋa a tomboŋ lonnaalu bulu. Bari ŋa a moyi a ye a fo ɲaamiŋ, lonnaa baalu bee ye a fo wo le ɲaama. Lonnaa Mandinkaba maŋ ɲaŋ na ɲaaboo la moo fee, niŋ ɲiŋ ɲoŋolu be moo kono, Saama ɲoŋ. Alors, Annabillahi Yusuf, radiyallahu taala anhu, Mansa Taala ye ate le taa doroŋ comme exemple aniŋ doolu, ka a yitandi alayhi salatu wassalam la. Ka a yitandi ko niŋ i ko bataaloo, walla darajoo, walla tuumiroo, ŋa doolu daa le, annabiyoŋolu munnu ye a loŋ ko i tambita ɲiŋ dulaalu bee to, aduŋ n na deemaaroo kono i bee tankata. Woto feŋ feŋ ne boyita i kaŋ, i si a muɲa la. I ye a je, El Hadj Socé, moo si duwaa ɲiniŋ. Ɲiŋ bee mu duwaa jaaboo le ti, ɲiŋ annabiyoŋ moolu, ka bo Yusuf, hani a faadiŋolu, ka taa fo a ma, duwaa jaaboolu. Wala Jaliba ka a fo ko feŋ feŋ ne jututa duwaa la, i niŋ a fota ɲoŋ ko le. I ye a je Annabillahi Yusuf, aniŋ a ɲiŋ faadiŋolu munnu ka a kile, i 11ŋolu bee nteŋ de. Bari i siyaamoo la, I baamaa niŋ Yusuf baamaa le benta baa kiliŋ, faa kiliŋ. Yusuf baamaa loŋ Laya ti. Ate le ye Annabillahi Yusuf wuluu aniŋ Benyamin. Kabiriŋ a be tiŋo to, Benyamin, Yusuf doomaa, jee le a banta. Wo doolu baamaa, wo loŋ Mawlaya ti. Wo doo Laya, wo doo Mawlaya. Itolu le benta baa kiliŋ, faa kiliŋ. Kaatu wo tumoo la, a ye a tara lisilaamoo maŋ naa foloo, moo si musu fula futuu noo le muŋ denta baa kiliŋ, faa kiliŋ. Wo le na Alkuraanoo daa, wo ye a naati. A ko kabiriŋ lisilaamoo jiita, wo interdita le. Illa ma qad salafa. Wo loŋ kabiriŋ lisilaamoo maŋ jii. Wo bayna ukhtayni. Wo loŋ musoolu munnu ye a loŋ ko i denta baa kiliŋ, faa kiliŋ, i si futuu noo le, bari kabiriŋ lisilaamoo naata, a ye wo bondi le. Wo naata ɲaadii le? M bi naa kissa to muŋ ye a loŋ ko m be a foloo la kabiriŋ Isaaxa. Isaaxa, muŋ ye Yankuba wuluu. Wo loŋ Yusuf mamaa ti. Yoo, barka baake, alhamdulillahi rabbil alamin. Na lonnaa baŋ, salam, hamra mbeɗen na jam, machallah. Min keta l'enfant de Bijin, Mouhamadou Al Amin, Mouhamadou ŋe sama, ŋe salam. Mandinkawa, a be ka moyi fo jana, a be ka moyi jana, a be ka ke jana to, kuu kendoo to, machallah. Naari jola, ŋe salam, barakallah. Wo le mu tooɲaa ti, Mandinkawa. Salawatu, ŋe salam, barakallah. Barakallah. Mashallah.